Oh, yes, mashabiki maitũ, nĩtwasyokethya, nĩtwasyokethya na twasyoka twĩ na vinya, by the way. Nĩkenda ĩse kwĩthĩa no twende no kwatia story ya mũndũ kwĩtwa Justina Geoffrey, mena ũ Geoffrey mwene. Na ve vandũ mei mambo tũvikia tafadhali, ve vandũ mei mambo tũvikia. Na by the way, ve family ya one of my friend ũnethĩwa itũtia. Jamaa ũnaĩ very close, ũnaĩ rafiki wakwa wa vakuvĩ, ũnesikie ta ĩthea Mavatha. Ĩthea Mavatha nũnakwatie accident Sunday, na twenda ũtũma ila syĩtawa condolences sitũ katika family na andũ ma vandũ vetawa Makueni Kiteta. So poleni sana watu wa Makueni. Poleni sana. Mo tũendee no mũvoya mũno, na Ngai nũkũmũtethya ĩvinda ĩno, ĩvinda ĩno yũmũ. Alafu pia ve mũndũ ũkwĩtwa etawa ata ĩndĩ? Ũno naĩ CS wa education. Magoha. Magoha, Magoha aĩ vice chancellor wa Nairobi University sometimes, ĩla ĩvinda nasoma. Ĩla ĩvinda nasoma, lakini anaĩ o mũsee, lakini Mwĩai amũthũmũsye vala vaseo emanzĩe. Andũ masasya ũu tu. Nĩw'o. Vamwe na brother wake. Vamwe na brother wake. Yeah, by the way, ni sad. Very sad. Very sad, lakini ve ũndũ tũtonya kwĩka. No kwĩtĩkĩla na tũivoya family mũno. Yes. Mwĩai wamanenga, wamanenga ũkiakisyo. Ũkiakisyo. Yes, itwasyokethya. Kabisa. We, ve vandũ nani, Justin yamba ũtũvikya. Ve vandũ yamba ũtũvikya. Na niona mashabiki me locked in kabisa, yani. By the way, nĩtũkwĩtha tũsoma motũmani menyu o kwa ĩvinda ĩte vaasa. Lakini katwambe kwĩw'a story. Mũndũ kwĩtwa Justina. Yes, nĩmwauma, Valentine yavika, nĩwatwawa vaya mũsyĩ kwa mũndũ kwĩtwa Geoffrey, vandũ vetawa Kamuwongo, na mwasyokethya Nairobi. Akwĩa mwei wa keana ata? Mwei wa katatũ? Mwei wa katatũ, matukũ 3, 2019. Yes. Yes. Nĩmwendete mũsyĩ. Ambĩa tũkathi kwitũ. Nĩvo nambĩĩa ũkũlya, yu nĩ ndyatwaa mũndũ kwitũ, by the way. That was my first time. Nakũlya, yu nĩthiĩa mama ũnũ. Alafu nitasema aje? Alafu nĩmũtwae kyuka kĩlĩlĩmbany'a tũtiane. Aibu ĩsu yonthe. Nĩsĩ, nĩsĩ. Ĩĩ. Ũndũ kyo tumi naetĩkĩlĩ twamba ũthi kwoo. Kenda kĩkalĩlĩmbany'a twatiana. Aibu nĩ sya ngalĩ isu ti. Wĩthĩe no. So, yĩla wambĩie twĩthi kũu kwitũ. Nĩvo nambĩa, nakalile nthĩ neyĩta nzama nakũlya ĩ. Ũkw'a kĩndũ kĩ ngwĩka nĩ kyaw'o. Na nĩ right thing. Nasya yu ndikũlya sister akwa, ndikũlya brother akwa. Nasya eka nĩĩte nzama mwene, tũnene nĩ na akili. Tũthi kana tũithi. Nakũlya after all tũiendie kwoo. Nasya keka none ĩ, keka tũthiĩ, none kutaendaje. Namwĩa sawa tutaenda. Twathi, ndyatavya mama ala mokĩte nao, tũkĩte kwĩka ata. Namwĩie naĩ nĩtũkĩte kwona mũsyĩ. So ndyamũlekangile ndeto kĩlekanjo mũno. Lakini ĩla twendie design ĩla wonie twoka, ethusĩĩsye. Ayũsĩĩsya. Nũndũ yu ũndũ ũla twakuĩte, yu twakuĩte andũ menũkĩte kwoo. Alright, na nĩwĩsĩ ndĩsa kũa syĩndũ isu syonthe nĩnũkĩte. Shopping nĩyo yekĩtwe. Yes. Nĩ mwana-a-asa? Mwana-a-asa weyũmbanĩtye. Alafu twavika twaendie nginya church, no twaenda na my dad. Twaendie na my dad. Ũla twaendie church yu. Tũyaelesya mũndũ, aisithye twĩ waeni twĩkĩte twa kũtembea. Atwasyoka. Ĩsu mwei wa katatũ, matukũ 3. Ĩla twasyokie mwana-a-asa ambĩie matukũ, mwei wa katano, nĩ 2019, no kũtũma asee kwitũ. Tivo yani, haraka haraka. Tivo. Ai, waya vinya, waya vinya. Waya vinya mũno. Ambĩa mwei wa katano, nũkũtũma asee. So, yu namwĩa yu eka kũnenge namba ya inyakwa na ĩthe yakwa. Yu kuma vu, ndivo. Amakũnĩa simũ, amelesya, "Nĩtũkũka, nĩtũkũka, ninyie," mame, "Sawa." Matukũ 5, mwei wa katano, ũkw'a asee nĩmathi, maĩ vaa matukũ 20. Ũkw'a asee nĩmathi kwitũ. Manewa ĩla ĩtawa mĩtĩ ya ntheo. Manewa, mauĩwa, na methĩa nĩ amasyoka. Ĩsu mwei wa katano 2019. Manewa pre-wedding matukũ 7 ma mwei wa kenda. The same year, 2019. Ntheo. Nũndũ asyai masya mwana waitũ, mwana waitũ ndathi, Mayai mesa kwĩta. Ndathi kĩvindu. Ndesa. Kwanza, ndakua kĩsululu. Nyakwa kilasi ya iwe akasya, "Ĩkala va." Mwini mũnene. Mwa. We mwini ũmũkuĩa kĩsululu, ndaitonyeka. So, wesa kwĩthĩa yu mamwambĩa, "Ketha nĩ harusi sawa." Onake wesa ĩthĩa akwambĩa, "Ketha wĩtwana na harusi sawa." Sawa. Ithyĩ twĩ na thĩna. Ũkw'a wane wa mĩtĩ ya ntheo ĩtũka twambĩĩa ũvanga yu pre-wedding. Ũkw'o nĩ ntheo yambĩĩo vakwa. Saizi wamũie, wamũie ngogoni. Nĩnamũie nũndũ ndionie nake serious. Nonie ti kũthaũkĩwa akili, ngũthaũkĩwa akili. Alafu wethani nesa imbĩa enda kũka kũya nyũmba nĩkala. Sana asya, kethana nĩ mũndũ, ona namwĩa ĩ ndiĩvĩte nyũmba nũkũtuma mbesa ya nyũmba ngaiva ndamĩsĩ. Namwĩa nĩenda kĩkĩrĩ kĩndũ nde nakyo, ndina shopping nũkũnenga mbesa ĩ. Nasya, vai mũndũ nthĩ ĩno ĩtĩkĩla ũlekya mũvuko wake ũendie. Ningĩ mbesa syĩvo. Ona syĩvo kwĩtĩkĩla icha no lu ũte na hopes. So ambĩa, ntheo ketha matukũ asu sasa tunaanza kupanga pre-wedding. Twavingwa joint account. Kwanza kwĩthĩa, so tukipata pesa tunasave kwa hiyo account. Isu sya ntheo. Matukũ 7 mwei wa 9. Ũkw'o twathi twathiana. Ũkw'o pre-wedding yakũnwa. Harusi ya 23rd. Isa isu mwendi ũtavya pastor. Yu ĩla yu pre-wedding yu twambĩie ũvanga, yu twendie twamũmbũka. Natangaza kanisa. Lakini ndaatangaza kanisa immediately. Ambĩie ũtangaza yu harusi yu okovikĩa. Wĩsĩ vetha mĩthenya ĩla ũtangaza. Kana ketha ve mũndũ ũvĩnga vĩnge. So yu twaendie twamũmbũka ila mbete inĩ si. Ila ring wa nje twekeanie. Nĩona mũthenya ũsu waendete vau wĩ very humble. Na very humble. Ile linda yaku ya saa. Kenda nĩmumia kũkengũka. Wasyo kwa mũthembi, ila ring. Twaũkengia. Ila ring. Na kwĩie na mĩkĩo kũndũ ngũya pizza. Na mĩkĩo, namwelesya. Nawe atwĩa nĩ sawa. Yes. Twai twakũna pre-wedding. Twoka ĩndĩ harusi twambĩĩe ũvanga. 23rd of November. Twavanga harusi. Twakũna harusi. Nĩu natwaiwa vau. Vai challenges. Ai. Ti vau, vau tũkĩte. Harusi ũndũ ĩna challenges na. Ĩsu nĩyo story. Challenges. Ĩsu yo story ingĩ syĩ ngewa. Ĩsu yo story. Kũu Kasolo yũmbanie. Ai. Enda nũvangie yũmbanie. Na yu nambũkũkũlya, ĩvinda ĩno ũtavw'a maũndũ aa monthe maseo ĩ. Maybe ndwakilasya mwe onake ũkona mwĩĩtu asa ũngĩ akũna simũ na wasyaĩĩsya. Kwani mwĩlĩ yao sisya. Ũkwĩ iso nĩwona isa, saa ila yu watwĩka yu serious na mũndũ ũla ũngĩ yu. Nĩvo mafise mokĩla. Nĩvo yu ketha ve kelĩtu ke vandũ ke na hopes nĩkona. Ũkw'o mwana asa wavĩta mwĩĩtu ũngĩ. Nake yu wambe, yu mwĩĩtu ũsu wambe ũsaniwe anga mwana asa ũkatinya ũkwenda, ai nĩwendie ũngĩ na nĩwathie. Na yu saa isu nakwa nĩtha nĩ serious. Kwanza ngũlĩ na ve mũndũ wambĩie, ketha wendie metho ana ndũthi vyũ. Aya. So nũndũ wa yu ethĩĩtwe yu, aiona yu no, ena hopes. So nũndũ nĩwona, wĩsĩ mũndũ wĩna kolokolo no mwona. So nũsi asu akona, oh, ũũ no nĩsomwĩa nĩ mũtwae na aketĩkĩla. So from nowhere saona namwĩkĩa status. Ya. Angũlya ii. Kwani nũndũ wa mũio ũtwawa namwĩa ii. Angana na kwani wa ũndũ ambĩa nũndũ ai na wantu ya ndũ naku na ndwambĩa vai kĩndũ wandavya ii. So nye yu ndionie mũndũ ũndũ ana ndiũtwawa. Ambĩa, ndakua metho maku ana. Namwĩa ĩ, kwĩkw'o nendanie, katũthia metho ana atukũ twendanie. Andũ aingĩ yu ũsu nũla wangũlilye. Ala maniblokia maekiwa nenie mo mayei. Ah, woneka weekia mwana asa katika status wa kula block. Nũndũ ĩno, nye nesi nĩ market. Nĩnesi na andũ aingĩ mũno mekũmbenda. So nũndũ ndwĩsĩ kĩla mũndũ ũmwĩte, "Oh, naolewa, naolewa." Natũmĩie nzĩa ĩmwe. Kũmwĩkĩa status ya kũandĩka my number one. Anasola mbete vau na aĩtye coming soon. Vau nĩvo yu andũ yu. Yu andũ mamoni ayai. Kwĩ serious. Inauma soko, inauma soko, ĩĩ. So imonie, angai wauma soko. So yu andũ mambĩ, yo, kũu nĩko nĩ decide yo twa. Na andũ acio ina ũneenasya. Vai kĩndũ makũtavya, lakini yu ĩla mona nũthi, ndio wameanza ku create and sana sana nĩ ana-asa. Ana-asa, ĩĩ, nĩ ana-asa. Naku, no naku wambe, ũnũ athia kũpost o mũthenya wa mbee, mũthenya wa pizza ũu. Wewe wamũpostĩie kana? Ah, nye nekie, nesie kũkobadilisha baadaye. Lakini nye ĩsu ndia kuna siri siri. Ine na maũndũ methaa straight. Mabeshte ala manyi, ona imwe mambikia. Mosaa visa ya my wife na yakwa, maka collage, then makandĩka, "Hii harusi." Saizi we busy kuya, wĩmantha mbesa. Wĩmantha mbesa. So, tamina yu votende no vanga harusi, nĩvo naendie nasya, na sisi nethĩa, ũndũ wasya mũndũ ai mũndũ ambola. Atumia. Nũndũ nye ndikwenda, nye ndi ni chap chap, ni speed speed, hapa, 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 hapa. Yani nye ndienda story mbingi. Nenda syĩndũ sya speed na smart. So nona sya nũndũ imonzelesya nĩkana na mwati. Kama za kĩla mokwata, lakini ndiyũmbania takwa. So, masya, "Oh, nũkwona na kũthi Masaku kuma mĩkaũnĩ kũthi Masaku ĩ. Vendea makwenda ngalĩ ya mbesa mbingĩ na mea ngalĩ nĩngũmwĩvĩa nusu." Mambĩa sawa. Mũthenya wa harusi yavika onete ndĩve nusu. Wĩsĩ yavikĩte ndĩve ninye neva. ila syatiele. Aya, anga vena kyaũ ĩ, tũtwaĩĩsye mwĩo, namea, okay, kĩla kĩtevo yu ndavye ĩ ninyie ngũthoa. So nyie nookie na ethĩa o ta 80%, 90 ya ntheo ya nyie ninyie nevie nyie mwene. Ĩĩ, ningĩ ya kĩveti kyaku, ĩ. Ĩĩ. Nĩndienda ĩ kũthi ũsangĩwa nini, nini, nini. Oka nengea tũvũli twakwa 12 kĩa ngalĩnĩ. We. Na natwa. Kuma Kamuongo. Ĩĩ, kwanza namevie mbasi ya sukulu. Ya Muthale Girls, I think. Nĩ principal nĩ wa mũsyĩ. Sukulu, ngoja. Anengane ngalĩ. Sukulu basi yathie kuĩte mbũi 12. Na ngũ. Na ngũ. Na ngũ. Na ngũ. Mwana wa Kamuongo kwĩania ngũ. Ĩĩ, na mũsele, soda, syĩndũ isu syonthe. Ai wayũmbanĩtye. Ai, amba ũtina, amba ũtina. Ai wayũmbanĩtye. We, ai wayũmbanĩtye. So, nasema oka. Ĩĩ. Ithe tũtesĩ syathĩ ũndũ syĩkũnawa kwitũ, tiw'o syĩkũnawa Masakũ. Ĩĩ, Masakũ makũnaa tofauti. Ũtukũ, mamine, mokele menũkĩte, mewa, mokela mwenũkĩte pa. Mewa ũnĩ kwakya mwĩ vaa, ivo tũkũna pre-wedding. Nũndũ mokie matakuĩte ngũa. Ĩĩ. No ngũmũkie mũkue. Maigua mwĩkala asyo. Iveti syathatie mũno kwanza. Lakini twakũna pre-wedding. Yathela. Na harusi yoka yathela. Ĩĩ. Lakini ko ithyĩ teesĩ kana tendee na ũkũna pre-wedding, ve syĩndũ ingĩ syendee huku nyuma ya maji. Chini ya maji, nyuma ya tent. Nyuma ya Ngoja, ngoja. Ii, syĩndũ nzeo kana syĩndũ syĩndũ nthũku kumbe yu. Yani ĩla we ũplani kĩndũ kĩseo. Ĩĩ. Ve mũndũ ũkũplani kũkũa. Kamati ya Rocha. Kwanza yu enda kũkũa serious. Ĩla ĩtawa piga ua. Hana haja ya kukubakisha. Atuma ngalĩko ĩva, Kamuongo kana Masakũ? Macousin ma my wife. Cousin. Na ti ũla cousin wĩ vasa. Ti ũla cousin wĩ yule wa cousin wetu. Yani cousin ũsu atwĩkie naĩ nũndũ twena mbesa, ona mbesa imwe no isu sio misuvu harusinĩ, pre-wedding ino isu. Ona i mbesa isu teyasiona. Mbesa sya kyaũ? Isu syauma sya pre-wedding. Na ve mbesa ingĩ syauma sya group ya WhatsApp. Mbakwetela, mbakwetela. So, hii group ya WhatsApp yu, tituma mbesa kwa cousin, nũndũ nĩtumemwamini. Nĩ ũla ũndũ nĩnaminĩte. Ti cousin. Ũsu nĩ cousin wakwa, mbakwĩthukĩĩsya. Nĩ cousin wakwa wĩtawa Susan Mulwa. Susan we. Wĩ vaya Juja, nĩngwĩsa kũmanza, ikenda wĩse kwĩthĩa. Onakwa inakũya pizza. So, cousin nĩwe mwa trust, amwĩie mbesa. Yatwĩie mbesa, si. Na mwĩkĩa namba yake vau? Netekĩa namba yake vau. Na nĩ mobilizer. Nĩwesĩ kũmobilize andũ mume mbesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kanywa mũseo wa kwĩtia andũ mbesa. Ĩĩ. Nĩmaumisye mbesa. Mwamanya basi. Na yu, kwanza na, ũmanye twamwaminĩte nĩ watũtwaa mpaka Prayer Mountain tũkathi ũvoya Katoloni. Oh, yes. Tĩthi na kumbe. Ũsu onakwa ndileo mwamini. Mũndũ wa mũndũ ũsu ndũmwamini vyũ. Nĩ mwamini vyũ. Haitenda nake tĩkavoya Katoloni. Ai mũtwae? Ai o mwĩtu asa. By the way, we are age mates. Age mates. We. Ĩndĩ nakwĩa. Nakililye, ambĩie, "Jeffrey, niko na shida mahali. Ebu kwanza nitumie 1000." Na my wife nĩwanganĩtie. Kwanza, inyuĩ andũ ala mũkwenda ũtwawa, nenda ũmũtavya, mũenda ũtwaana, ĩthukĩĩsya kĩla ũtavw'a nĩ mũndũ ũla ũenda ũtwaa. Nĩwe wĩsĩ. Ai, no, no. Mew'a. Nĩwe wĩsĩ kwoo. Nena voti nĩ andũ elĩ vano. Ivo Praise. Ivo Praise inakuona nĩona kwasya, hii story imekuwa interesting sana, inanipatia hope. Sia, mũndũ kwĩtwa Winky, Winnie Winky Pinkies. Pinkies inakuona. Pinkies we watu wa iwatha. Pinkies iwesi, Pinkies ndiye wa harusi. Pinkies. Harusi yaku namĩw'a. Etha harusi yekĩkie, tafadhali tũkwenda kuona visa katika YouTube. Wendumie visa vau kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwekĩa muhuri. So. Mũndũ ũla ũkũtwaana. Ĩĩ. Ndesĩ kwa ũla ũkũtwaana. So, ethĩa nũũtwaana mũndũũme, madam ũsu ũtwaa, mwĩĩtu ũsu ũtwaa nĩwe wĩsĩ kwenyu. Okany'a kĩndũ uma nakyo pyũ. Na ndũkakũlye makũlyo. My wife andavitie ĩvinda ĩsu ambĩa, "Wona wetw'e mbesa ndũkanengane." Saizi naku wetw'e ngili. Nakwa naitw'e ngili. Na naitw'e nĩ cousin. Ũla tũmwaminĩte. No manya ĩ cousin ĩ, ĩ cousin wa side yakwa kĩveti kũu no mpaka pia ũsũvye. Ĩ, syĩtwa. CV kũu inĩsĩ mwa. Namũtũmĩa. Inĩsĩ. Kangũtavye. Namũtũmĩa. Naminie matukũ atatũ navutwa wĩa ũla wambĩva mbesa. Na atuma wambithie ndandavya. Lakini wesa kwĩthĩa yu akilasi amũtext ngamũkũlya, akũtext ae kwĩ ata ti wotwa. Akavindya. Nũndũ we wĩsĩ. So, nĩwĩsĩ, kũla numĩte ninye kwĩsĩ ti we ũkwĩsĩ. Ti katwasye nĩ kũseo. Ti nĩ kũseo. Ĩĩ, nĩnĩsĩ, nĩnĩsĩ. So ikũla nzĩa yetu ninye kwĩsĩ tiwe kwĩsĩ. So namwĩa, as long as ti my mother, my father makwĩtya mbesa. Umana na andũ pyũ. Umana na andũ pyũ. So ĩla wetiwe mbesa ndandavya. Atũma. O ũndũ metania chini ya maji, we wanengania chini ya maji. Hakumaliza wiki akafutwa kazi. Siku ya tatu. We wanenga ngili mbee wa 50, waĩ avu. Wavutwa nũndũ wa silingi 1000. Ĩĩ, na matialĩtye syumwa, kyumwa kĩmwe na harusi itialĩtye, matukũ montha. Harusi itialĩtye 2 weeks. Na the same time, tulikuwa tunaomboleza my uncle nyumbani kwa mazishi. Nĩ wĩtiwe uncle. Na the lady yu ambĩe ũmwĩa ndena mbesa ya ũka mazishi, yeye amtumie pesa akuje mazishi. Na bado nowe treasurer. So ĩla wandavisye namũkũlilye ĩ, ai kwani ekwa ũmũtũmĩe mbesa ũka mathiko? Kwa ũkĩte ũthikwa. Ketha ndena mbesa ũka mathiko, ndeka kana ya mapyo. So wesa kwĩthĩa ũla closeness nũndũ nĩ mwĩsĩ, staki. Lakini we ona ta ngũmũmena. Ũkona? So wesa kwĩthĩa yu amũtavya kĩndũ hata zingine aniambia na nyamazia. So nũndũ ũthiaa kwĩtha mũtafu, ndwakĩ au. No, we, ũ no akiwe, no akiwe. Yeah, you, me, I'm like that. I don't entertain nonsense. I don't like that. So akila si andavya ngamwĩa, wachana we msichana kabisa. Ona ũkũnĩa simu. Namwĩa yu kwanza, yu kwanza, namwĩa na nenda yu. Ũwĩsĩ ndaya na sone ngana mbesa ila wĩ nasyo kwa sya group ya WhatsApp. Ila ina yu ambia mkunangia simu namwĩa kwanza, una nene nenge mbesa ila wĩ nasyo sya group ya WhatsApp tumina na nene nake. So nimeanza kuwa fed up na yeye. Namwĩa nataka kwanza anipe hiyo pesa. Ila wewie nienda mbesa sya harusi. Msichana akaanza kuwa missing. Ũ treasurer asa kwĩtwa nũ? Na ithe twakĩta mũsakwa ningĩ vokĩte andũ ma mũsyĩ. Na voka andũ angĩ ma mabeshte manye ma Kitengela. Na we kwanza ĩla okie avika meeting yambĩa ũvungũa laptop. Ai, na nĩwĩnengie wĩa. Na nĩwĩsĩ nĩ ndakĩtalĩ. Oh, ĩ doctor. Alafu nĩ tũla tũmũndũ twĩsĩ ũnena. Na e campus. Yes. So, anenie immediately anewe mwanya wa kuia mbesa. So, twamwamini. Kamũtavye, vatiele syumwa ilĩ harusi ivike. So, twamina mathiko twasyoka, yu twanthĩa kwatia mbesa. Ĩĩ, kyumwa kĩambe kyathela. Watiala kĩmwe. Saizi wĩ jobless. Ĩĩ, nĩ jobless. Nĩ jobless, lakini na we nĩwĩsĩ. Ndina thĩna nũndũ nĩ naĩ na tũpesa. Si eti sina pesa. Nĩ job sina. So, yethĩa vatiele kyumwa kĩmwe twĩke harusi. Twamwĩa tũma mbesa, ndotũma. Nĩngũtũma. Tũma mbesa, ndiotũma, nĩngũtũma. Ũkwĩ avikie 2 days to wedding. Avosya simũ. Na ena mbesa ũmanye. Eka iwe, simũ yaku yĩ mwaki. Over yathelie mwaki. 70,000. Simũ yathelie mwaki. No. Asimie mũthenya wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ, wa kana. Mpaka yu ya atwĩka yu harusi nĩ ũnĩ. Na ũla wĩna mbesa. Yani, na ũla wĩna mbesa yu. Treasurer ndio kwandĩkana. Kwandĩkana. Na harusi nĩ ũnĩ. Nĩ ũnĩ. Andũ nĩmathimie ngũa. Na mbesa ila sitialĩte nĩ sya lĩu. Na icio isu syĩ na nĩsyo syĩ nasyo. Na ila ingĩ nĩ nasyo nĩtũie syĩndũ ingĩ. Ive mbesa ingĩ syĩ vandũ. Nũndũ mbesa ila neekĩte kwa savings, syo natũmĩaa kuweka preparation. So sina saving yenye inaweza saidia harusi. Yu, mbesa nĩ syĩvo, na harusi nĩ ũnĩ. In fact, twakũna, twavindĩsya ũndũ tũkwĩka ũtukũ wa Friday, harusi yo Saturday. Na andũ mayĩsĩ. Kwa, tethie teta best couple. Tamea kwilio ũno, ũno. Jamaa ũmwe etawa Morris. Morris Mwendo. Na jamaa ũngĩ etawa Richard Okina. Na jamaa ũngĩ etawa Jackson. Mokie masanga syĩndũ ila syĩ ta ivo. Mosũĩsya. Wakafunika. Wakafunika hiyo gap. Lakini wethĩa ve makwani kadhaa, matiwa mete maive ma syĩndũ ta keki, ũse keki wĩvaa nusu, ũtiele nusu ũkeva ya deliver. Isi syĩndũ kadhaa wethĩa twĩnaiva, na syĩndũ sya decoration. Harusi toka tweka harusi, yathela. Na ĩndĩ syĩndũ ila, mbesa ila syonthe syombanĩtw'e, twanewe ta gift, wĩsĩ ve andũ manenganae bahasha. Nasyo syoka syooswa, syeva makwani immediately. Tũikaumya vu twĩna ĩkwani ya mũndũ. So, balance twetewe silingi 150. 150 ya viviti itatũ. Sikũnzĩtwe nesa. Mbakwetela. Richard Kaleli, nĩona kwasya, we, ngewa ĩsu yauma ngala. Nĩnakuona mũndũ kwĩtwa Richard. Winnie Pinky, nĩona kwasya wĩ mũtwae. Isawa, sawa. Ithuĩ twenda harusi. Itwetĩkĩla. Itwetĩkĩla. So, wĩsĩ bado no niendeea ku understand story ĩno. Treasurer nĩ wathi na mbesa. Ĩĩ. Na harusi nĩ ũnĩ. Harusi nĩ ũnĩ. Na ve syĩndũ mũtaĩvĩte. Na nũvingie simu. Aendie na mbesa siana approximately? Approximately, ve ingĩ ve ila syaĩ sya kwa WhatsApp. Isu syaĩ 73. 73. Ila syaĩ WhatsApp. Ila syaĩ WhatsApp. Na ve ila watũmĩiwe twĩ pre-wedding. Na ve ila watũmĩiwe sa twĩ pre-wedding. Ku approximately. Aendie nasyo syonthe. Ngili one chao. Ĩĩ, kĩndũ. Nĩ one kĩndũ. One something. Na avosya simũ. Na avosya simũ. Na ndaĩ ndio kwa plot ba Kamulu. Mbesa isu tio mbingĩ. Mbesa isu tio mbingĩ. Kango andũ mamũlaanĩte saa isu. Saa isu andũ ma, ila isu mũthenya wa harusi mamanyie kana mbesa nĩ syaĩ. Ĩĩ, ati mũthenya wa harusi. Avosya simũ ĩ, nĩ cousin waku tuo. Yes. Of course, ndũlea kwĩtha some, ndũlea kwĩtha namba ya inyake, ĩĩ, namba ya ĩthe ya brother wake. Ndwamakũnia. Kangũtavĩsye vaa yu. Nĩmaũneena naĩ. Ndavie. Twĩ mũthenya. Ai, saa ndavie. 7. Siendete saa 8. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ saa. Ĩla nakũlilye mae wake nũndũ madam ũũ nĩ wa single mother. Ĩla nakũnie inya wake ambĩie, "Nĩndee na mũmantha namũkwata ngũtavya." Nona indindia vo. Nakũnie omae. Omae angũlilye, "Kosyo wĩĩkwetye no wĩ na ingĩ?" That was the answer nilipewa na kuka yake. Ona ũmũnthĩ nĩlilikene. Ona ũmũnthĩ tũkakomana nake nĩmwĩtavya kĩla wandavisye. Guka wake, guka waku. Katũmwaekee Ngai. Tene, nĩw'o, etha ethĩa cousin. Nĩw'o, ĩĩ, nĩw'o. Ũmae, ũmae wa, ti ũmae waku. Nĩ ũmae wake. Kũu ũmae waku aũkũlya. Kosyo wĩkwetye. Kosyo wĩkwetye no wĩ na ingĩ. That was the answer nilipata. Na nĩ harusi nĩ. Naambĩa kwanza, mũikangũnĩe simũ ĩngĩ mũingũlya ngewa ĩsu. Na uncle wake the same. Ambĩa, "Inyuĩ atĩĩai Njaki ũndũ ũla mũkwenda, nyie mũikangũlye ngewa syake ĩngĩ. Ndienda kumĩla ngewanĩ syenyu. Na mbesa nĩsiĩwe nĩ mwĩĩtu." Ndakĩtalĩ ũsu. Na ndũkaũlwe kana kwitũ yu, no nĩũngame kwitũ ngeta na kwoo akew'a. Ningĩ nĩ cousins. Yeah. Yeah, ningĩ nĩ cousin waku. Ĩĩ. Na apakwetela. Ndwakũnĩa mami simũ mũsyĩ wa mũtavya wa mwĩa. Inyakwa nĩwesĩ. Ndũthi vau mũsyĩ kwa ngania ĩ. No ũtaviswe. Inyakwa nĩwesĩ. Na inyakwa auma Ngala. So teka nĩwonaa kana ku, ona ndisĩ kana ũmũnthĩ ketha vo. Kakũnwa kakatũlanĩlwa. So yu, mama ambĩie makũnĩe simũ. Nũndũ ũla ngũkinya mũsyĩ ũsu ona maitana. So kelĩtu ĩkevitha kai mũsyĩ. Nũndũ ĩkamanya ĩla inyakwa ũkũkakwata nĩ ũkũkakũna. So kelĩtu ĩkevitha na nĩkaye mbesa. Ala me mũsyĩ, ala mekwĩthĩwa yu. Nũndũ inyakwa ĩla wesĩ mũsyĩ ethĩie ũsũe na ũmae na inya. Masya, "Yo, tũendee na ũmantha ĩ." Atũtavya mbesa syene kũlwa na aviie. Nĩnasyonie. Nginya ũmũnthĩ. Yu wakũnĩa ana-a-asa asu angĩ ma come through wamea vano yu kũthũkie. Ĩĩ, nĩ kũthũku, ti kũseo. Moka makava. Amba ũmakethya mũno. Amba ũmakethya Richard Okila, Morris Mwendo na Jackson. Congratulations, nĩmwambĩkie nesa. Keka ti inyuĩ ethĩa harusi isu yekiwe aibu. Ĩthatilwe ngili. Ndo Morris wakiasya, "Atatoa mchele yote yenye itakuliwa." Ũngĩ okĩla asya, "Nakwa ngathoa soda wonze ũla ũkwendekana." Ũngĩ okĩla asya, "Nakwa ngaete syĩndũ ila itevo," akaete mũtu wa chapati na mauta. Okay, gap yakaviwa. Harusi na Morris atũle ngalĩ sya kũthi harusi. Kanipea Harrier na manzia my wife Prado. Ai, wewie ata, wewie ata, wewie ata, kĩla wewie. Everything sorted. Wewie ata? Everything was sorted. Lakini nonie namanenga burden, nũndũ ũsu tiwe wĩ mũvango witũ. Ũndũ for number one, andũ ala maumisye syĩndũ isu maisye ona vaa au ĩmo mekũthi kũua. Na ti andũ anini ndũkolwe. Ti andũ anini. Kwaya ui makũka kũua, twenda harusi nthĩ ithyĩ. Ĩĩ. Ithyĩ twaĩ tuete catering maue. Hiyo ndio ilikuwa mpango yetu. Oh, twaĩ mpaka na ticket sya kũthi Mombasa. Na wife of Morris, Morris wife wake etawa Kate, nĩwatũbũkĩte. Ona nĩwe wanengie gown. Yani mwaĩ sorted. Ĩĩ. Yani nĩona mũthenya ũsu Justine ewe aũvangĩte akasya mũthenya ũsu ngalika in style. Na mwana asa nĩona vaya, nĩũkwasĩtye mũthenya ũsu witũ. Ĩĩ. Alafu mbesa syathia mũndũ. Mbesa syathi na mũndũ. Ona gown ndinaetwe. So yabidie Kate, kĩveti kya Morris, nũndũ kĩekĩte harusi. Na Morris ni mtu ako sawa. So alimpea gauni yake. Ilikuwa tu nzuri sana. Ona andũ mayamanya. Ona memanyĩa vayu. Mayamanya. Mwĩmanya ũmũnthĩ, kana ndekĩte kana ntiaĩ na gauni yakwa nakĩtĩto. Nakĩtĩto nĩ wa gauni. Lakini andũ mayamanya. Lakini ilikuwa nzuri. Ona inyakwa mwene ikamfiti vizuri. Yani niona wĩ ũsu mwakũnaa ũtukũ. Wai ũtukũ. Ũtukũ. Ete gown. Gown yetwe. Ũtukũ ũsu mwĩakoma. Nĩ ntheu, gown nĩ ntheu. Ũtukũ ũsu mwĩakoma. Ai. Lakini we suti syaku, suti syakwa syaĩ sawa, lakini ko nĩ kĩatũ kĩĩvo, kĩĩ vakuvĩ. Nĩwala ena kĩatũ ethĩka. Kwachie kwavika saa 1, saa 2. Kĩatũ kĩteva. Ai. Nĩkũkua. Na nĩkũkua. No manye mbesa syĩkw'o. Kĩatũ kĩthĩka. Mbesa ninaendie. Mũnaesa kũvika ona kĩatũ. Ndai na haraka. Ai, omwe katika. Ai, we. Niende na kuimagine yani. Mũthenya ũsu ũla ũndũ kwailyĩ, anyway. Kavideo kevo, kavideo kevo twĩsyokelwela katika nini? Tũyaĩkĩa video. Mwĩkĩa, twĩkĩe, twĩkĩe tafadhali. Nĩ post YouTube. Ithuĩ ta mafans nĩtũkwenda ũmĩona, nĩtũkwenda kuona harusi vaa katika channel ya mũndũ kwĩtwa Justina Geoffrey TV. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya mũthenya ũndũ wailyĩ. Mũkĩsongũlya yakwa ĩva, yakwa no yũkĩte. Ameamba post yo, alafu yakwa next. So, mwathi mwanewa mĩthĩnzĩo. Lakini ti twathi photoshoot. Ti photoshoot. Nokĩlilye my wife, ti kũnwa visa. Wĩsĩ nĩtwauma kanisanĩ photoshoot yĩ vandũ ntha. Vandũ vangĩ. Newie mongo wandila vau. Namũthesya mbola, namwĩa nzĩ nũngamĩtu. Na kuma vu nanzĩa kũthĩnw'a nĩ mongo sana. Na harusi ndĩnathela. Yu tuma vu twĩsyoka reception nĩ kana tũite ka dance. So, ũndũ wa kilo siana, ũndũ wa kilo siana. Ti mũito. Ai we, ũkũtũla mũongo. Wa kilo siana. Nena 63. Ai, 63 naku, katũla mũongo hata 63 kilograms. Na ningĩ nakwĩa ve andũ mendee no tũstumantha na ithe kotisi. O ithe tisi. Na kuma vu naendeea ngwĩw'a nai. Mpaka harusi yathela. Harusi yathela ũko twendete nyũmba, na nyendie wĩanĩ. Na twĩna tickets saa. Na twĩna tickets. Atwaile ũthi Mombasa ũnĩ. Na mũndũ ũla ena mbesa, mbesa ndanaete. Ũo kwakya twevungĩe vu twĩke no twendie honeymoon. Acha twekale one week. Best couple atuie kala ivu nyũmba one week, vai mũndũ emanya kana ve vandũ mwana. Mbakwetela. Before tũvike kũu ĩ, ũtwĩie, after mũmisyo mĩthĩnzĩo, na mbesa, na chao, na chao, mwaithie madini, mwatiala silingi 150. 150. 50 tatu. Mwathi mũsyĩ mwĩna silingi 150. Na ndiĩ wĩanĩ. Na wife wĩanĩ. Na mũongo nũsu waete ma issues. Lakini my brother etwa Job Musyoka wa KRA, nashukuru Mungu sana. Alikuwa ametupea voucher ya 5000 ya Naivas. So twendie tweka shopping na vouchers. Yeah, mina everything. So tulinunua vitu mingi, tukae nazo kwa nyumba. Tukaenda, tutaki kutoka. Tekala vu nyũmba. Nũndũ mwĩkale vau nyũmba. Twĩkalaa kyumwa nyũmba kenda tũtw'ĩke twĩ honeymoon. Lakini kyumwa ko kyathela twĩ vu nyũmba. Kĩthela ata we? Twekalie mũthenya wa mbee, wa kelĩ. Mwa yu twĩkala vaki. Na twĩ nyũmba, ambĩa tũthi Katoloni tũkavoye ĩngĩ kwanza. Nĩona mũthenya ũsu, nĩona the first day na second day mwatinda o vau ka movie-inĩ, mwekea soap opera vau, kwĩkĩa Afro Cinema continues, mũkwĩkĩa ũngĩ ũ, nĩ channel ĩngĩ vamwe, mũkwĩthukĩĩsya mbathi sya mũndũ ũkwĩtwa Justina. Mũthenya ũithela? Mũthenya ũithela. Itwokĩla the third day twathi Katoloni. Twathi Katoloni twavoya first day, second day, third day. Twasyoka Kitengela. Ũndũ mũtakĩaa majirani. Twasyoka Kitengela yu. Ũkũyu twasyoka Kitengela, twasyoka mĩvuko. Andũ ala motona twolika yu. Tumĩte honeymoon. Saizi muma Katoloni. Tumĩte Katoloni. Oh, yes. Lakini ko ve mũndũ e Katoloni, endi sika tunatwani we. Ithuĩ tũyũka tumĩte honeymoon. Atoka ti atheu, tũkĩte mĩvuko yitũ nesa. Mũongo yu avoie. Mũongo yu ndũnavoa vyũ. Lakini nasyoka nyũmba yu. Mũongo wendee ovoa. Wethĩa my wife endee kwenzea, nake yu endee kũa. Obola. Na muma Katoloni. Na tuma Katoloni. Chao kĩa thĩna, chao kĩa thĩna. Stress. Stress ya mbesa. Nyo ndiana, okay. Ndiesa kwasya stress. Ũndũ vai stress yũkaa mũongo na maaũ na ĩvu. Yeah. Wai mũongo. So yu, ĩla yu wambĩĩie ovoa, nambĩĩie ĩw'a kũu na ĩvu. So nasya yu. Akili yambĩĩwa mbonia ĩ. Ĩndĩ anga nĩwĩtha wĩtavie. Nasiu. Nsiu wiki ĩmwe. Nĩwona? So nasya, anyway, nĩ kĩndũ kĩvĩtĩte. Ũsu mwana asa nĩwakovoa. So wesa nambĩĩe ĩw'a mũongo. Na wethĩa nambĩĩe ũsweti, mana kwĩ sua na kũte sua. Mana ona ilye nthĩ ũkona na sweti moko na maaũ. Na sweti kila mahali. Twĩnesa ũtavya mũndũ, ona best couple twĩnesa ũmatavya. Nambĩĩe ũsweti, kũsweti. Na wesa kwĩthĩa ũndũ ũla ngũsweti, kwanza nekala vandũ yu. Ũndũ ũla ngũsweti nĩ sweti yũnyunga naĩ mũno. Si kawaida ya. So, sio kawaida. So, wesa kwĩthĩa yu twambĩĩe ũkũlany'a ĩ, ni nini inaweza kuwa inaendelea? Saa isu bado we are very new in marriage, hakuna kitu tunaelewa. Tũswalũkanĩlw'e ũvu twelĩ, twauma katolonĩ twĩ o nyũmba. Nambĩĩa kwalw'a nĩ ĩvu at the same. Twekalaa vakuvĩ na Kitengela Medical, nũndũ twaĩ vu estate. Mũthenya ũmwe nalw'e mũno ũtukũ ambĩa, "Hebu tuende pale hospitali." Ũtukũ yaĩ saa 6, 5, saa 6. Ĩla twaendie, manthimie methĩa hakuna, vai ũwau na ndi mwĩĩtu na hakuna kitu anaona. Manenga painkiller nasyoka. Ũkw'e, o ũndũ ũla nĩnengetwe ndawa now'o ũwau wongelekete. Nambĩĩa kwalw'a mũno vyũ kwanza. Na wesa kwĩthĩa yu na vavika vandũ wethĩa ona ndienda ĩkĩa ngũa. Yu saa isu nĩ, ũkw'e nĩ December ya 2019. Oh, ĩ, December, kwĩ December? December, aha. Matukũ 24 twenũka Masakũ. So, we naĩie mama ndikwĩw'a nesa. Wethĩa ona ndiĩkala suanĩ. Akili yamwonya nĩ ĩvu, nĩ mũito. Akili yamwonya nĩ mũito. Ambĩa eka kwĩkala suanĩ vyũ. Na nyie nĩsĩ kabisa kyu kyaũ. Nĩsĩ ũndũ nethimiwe kũu sivitalĩ. Namũkw'a nendie sivitalĩ na vai sivitalĩ ĩkwasya nĩ ĩvu, na vai sivitalĩ ĩkwasya nĩ mũwau kĩndũ. Twekalile vu twaumie matukũ 27 ma December. Twathi Kamũvwongo. Ĩndĩ ko twavika mũsyĩ twambie ũngama Kamũvwongo town. Namba ũtonya. Sivitalĩ kwa Mũnyao. Ĩĩ. Oh, sivitalĩ kwa Mũnyao, ĩĩ, Mũnyao. Namba ũtonya ndawa ya diclofenac. Namba eka kwalw'a mũongo nevu, twamba ũvika mũsyĩ. Ĩla twonyiwe diclofenac ĩsu ĩtwenũka, kwa matukũ 27 ĩtwenũka. Twendie twethĩa kwĩ crusade yaĩ Masukanĩonĩ. Twaĩ crusade matukũ 27, 28, 29. Matukũ 30 ũkw'e nasitĩwa. Ĩĩ. Mwĩ Kamũvwongo. Kĩ serious yu nasitĩwa. 31st. So ethĩa bro ekw'o yu, ookie 30. 31st, ĩla yu nawaie vyũ asya, katũ mũtwae sivitalĩ. 31st. Andũ ala angĩ mekesha kanisanĩ. Ya kũkĩla mwaka. Naitũ twĩkesha sivitalĩ. Twakomie sivitalĩ nginya ĩtukũ ĩmwe kwakya. Matukũ elĩ yu ĩla naumie sivitalĩ, twaumie twambata Kitengela. Atũtũnga o Kitengela, nake asyoke the same day. Atũtũnga Kitengela. Ĩla atũtũngie Kitengela nambĩĩa kwimba syĩndũ syĩw'aa makũndũ, lakini nthĩnĩ mena kĩw'ũ everywhere. So, naeka kwĩkĩa ngũa yu, nĩkĩa ila night dress yakĩta kwĩvw'ĩka. We. Kwati. So, wesa kwĩthĩa ũndũ mamu tũtinie ũmwe nĩ mũwau ethĩa kwa ĩ. Kwesĩla nyũmba ĩ, ũisya aendee ata? Ũisya mbathie nĩ ilye nthĩ. Na nĩvw'ĩkanĩtye ũu. Ĩla dadi wookie amwĩa, "Nethĩwa wailye nthĩ mũseo." Ũsĩ nĩvw'ĩkĩte nginya kũkũ nonda nesa ũkwatie kyaũ kĩendee. Ĩngĩ andũ ambĩĩa ũmwonia kũkũ maaũ. Andũ ambĩĩa ũmwonia ũndũ ũla wĩna itau. Ĩla wakũnie simũ asya, "Nethĩa yo mũseo ailye ovu nthĩ." Nasya, "Eka nĩekane nake athi, nĩmwĩa ata." Dadi asyoka esinya. Ũla ũwau nĩwongeleka. Ĩtwathiũũka sivitalĩ. Na vai sivitalĩ kwĩsasya nĩwaĩte kyaũ. Nĩnathiũũka sivitalĩ. Nĩnathiũũka kũ. Hai. Mamesa kwasya keka nũkesĩ, nũke Kitengela ĩ. Ũkw'o ũwau ũũ mũtine mũikathĩa nĩwone wa nyaũ. Inyakwa ĩla wookie akĩtie kũĩa. So I was like, nambĩĩa kũlya my husband, ĩndĩ kwani kwonĩlye ata kwa andũ matinĩoka makaĩa? Nake ndanzũngĩa. Na nĩ one month, eh? Yes, one month. Hatujamaliza one month. Ũsu January. Ndanzũngĩa. So andũ yu kũla twendaa kanisanĩ, twĩ Redeemed. Ambĩa ũtũkũlya, "Na mulienda wapi amuonekane siku hizi?" Ũndũ mo moona ata twĩ ushago. Ambĩa Justine ewawaie na ndaendee nesa. Ũmwe kũka ũmwe kwa ũmwe kũnzisya. No mũndũ ũla woka, mũndũ ũla wokie na asyoka na andũ ma ũtala. Mwa Joshua. Nake no ta ũndũ ndisĩ mũndũ ũme kana. Okie, yani mũndũ woka kwona ũndũ ndakasyoka kũngĩ. My own father ĩla wokie yu after yu nambĩĩa wa mũno, wĩsĩ wambĩĩa wokie. Ũndũ esani watie mũndũ wailye nthĩ. Na nĩwambĩĩa wa mũndũ nĩ mũsitĩ. So asya, "Eka nũke none mũndũ wailye ata." Ĩla dadi wambonie ndaũke ĩngĩ. Ũsu ndesaia tũmwene. Ĩla waendie, eeie mama, "Wendaa ũkamwona nũindavya." Na nĩwaĩ vakuvĩ. Inyakwa auma kũya Masakũ Kathiani. So wesa kwĩthĩa nĩ saa nĩ, kwani andũ matinio na kyaũ kyu kĩmatetinie ũsyoke ĩngĩ? Nũndũ ngũkw'a ĩndĩ. So yu ĩla yavika vandũ twa involve yu, my best couple, twa involve in-laws, twa involve yu, kĩla mũndũ wesa kwĩthĩa hii vile iko, it is getting out of hands. Andũ avikie vandũ wesa kwĩthĩa hata sitembei. Avika vandũ wĩthĩa ona sometimes I lose sight. Hey, wethĩa ona saa ingĩ yu no tondũ wĩthĩa wĩna kana kanini, kana kanu ũkathambia, ũkanenge lĩu keke everything. Kwa sababu yu sometimes unakaa tu kama huyo mtoto. Ũno ndĩsa ũtembea. Yu twakothi vandũ my husband, twekalaa vandũ yu kasa kwĩthĩa ngalĩ ndĩsa ũlika nthĩnĩ. No anguie yu andũ aingĩ nginya ngalĩnĩ nza. Nĩ mwongo. Yes. Ũko vau na yo waĩ na lose weight. Na mosa ti ũndũ nĩ ya na twitwa. Kwanza kwĩthĩa hali yangu imekaa, imedhoofika. Wethĩa ona iyo andũ ĩsethĩa, ũkethĩa yu wamonete harusi, yu ũkomona yu nĩ muo. Huwezi jua kama yule ni yule bibi harusi ulikuwa unajua. So, yani afya yathela. Weza kwĩthĩa ũndũ ũla yu nĩ ile yu, wa mũndũũme. Nikakonda na ũthyũ wanangĩka vyũ. So, ĩla andũ maendeeie na kũka, twathi sivitalĩ, wethĩa sivitalĩ, twĩtheleilwe. Ũkw'o yu mbesa ii ila ingĩ nisembiswe, yu my husband alikuwa na sacco. Sacco ĩno ookie, yu ndavangĩte ũmiumya, ya savings. Ĩla nawaie wesa kwĩthĩa ũndũ ũla ũkũsisya vandũ vava, vandũ vangĩ ũtonya ũkwata mbesa. Alienda akanlock zile pesa. Ila syaĩ kwa sacco. Syaĩ, I think anengiwe 63. Syathela, ona vei amina mwai. Ona syamina syumwa ilĩ syathela. Nĩ kũthi kũu sivitalĩ tũimantha ĩ, ni nini shida? Twathiũka, twathiũka. Kangũtavya tũthiũkĩte vavika vandũ wethĩa, wesa kwĩthĩa twĩkala kwitũ. Nĩtũũkĩa. Eona, ũndũ twĩkalaa estate, na wĩsĩ estate ni maisha yako na ni maisha yako, hakuna mtu anajua uko hapo. Ũkw'a ambĩa ona ta nguĩ ya vutweli. Twathi kwa sister in law, sister wake. Ũkw'a sister wake nĩ mũtwae na mekala one bedroom. Andũ ithyĩ tũũkĩa kwĩkala kwĩ, onake yu ũndũ ũla wambona nĩile nĩwatelema. So atwĩka twĩkale vaa ithyonthe. Twĩkalae vaa ithyonthe. Na ti aĩ twekala kwĩ kwĩtha tũi nyũmba. Twĩ na nyũmba lakini tũimĩkala. Na nĩ nyũmba nene. Na lakini tũimĩkala ĩtũũkĩa. Ĩla twekale kwa sister in law ĩ, mbesa ũkw'e syathela sya kũ sivitalĩ. Twambĩĩa ũsangĩwa. Hai. Twambĩĩa ũsangĩwa. Ngũlilikana, I have a friend in Murang'a. Anaitwa Donald Musimi na mama yake. Those people, I appreciate them so much. Walikuwa wananipigia simu mchana, usiku. Namea, ũkwete iwe tũthi vaa, tũkasisye kĩ, na hatuna pesa. Walikuwa wanachanga wakiwa, na ni mtu na mama yake. Ũũ andũmĩa 1000, ũũ andũmĩa 500, ũũ andũmĩa 700, ũũ andũmĩa. Yani, twasangĩwa ma friends. Tũkasangĩwa nũndũ we navika vanakũlye. Wona mũndũ asangĩwa akw'e. Nĩnambĩĩie ũsangĩwa. Kwanza kwĩthĩa yu neeyĩta kamũkunji nĩona ona vaa, ona neeyĩkĩa vinya sioni, ndikwona matumaini. Ũndũ ũla ũwau ũkĩte, alafu ũndũ ũla andũ moka mambona meũsyoka, maikũka ĩngĩ, nikaanza kuwa na wasiwasi. Ũka ngũtavye nĩnawaa wesa kwĩthĩa yu inya wakwa ekũya Masakũ. Nĩwaka tents, nũndũ ooka ambĩthya ũndũ ũla nĩilyĩ. Vavika vandũ ambĩa ona syĩndũ syonthe sikonanĩtye harusi, nĩ ũsosanĩsye syonthe. Asivingĩe sandũkũ ndakasyone ĩngĩ. Nũndũ asyona, na akumbuka kĩla kĩendee, apati amani. Alafu wethĩa yu rumors ila siendee kũya mũsyĩ. Ona before hizo rumors ziendelee, nambĩĩe ĩ Kyeni TV. Nũndũ ve vandũ yu ĩla mbesa syathelile sya sivitalĩ, twambĩĩie ũthiũũka makanisanĩ. Nũndũ mbesa nithelile, andũ nĩmaũchangĩie. Yani, imefika mahali nikaona ni kama nachokesha watu. Twambĩĩie ũthiũũka makanisa. Nye ndi kanisa ndetĩ ũvoyea andũ. Nilizunguka. Twathi Nyeri, twathi Kitui, twathi Masakũ. Yu tũyũka kwona, yu vala naokie ũvoyewa nambĩĩa ũkwata change. Tulikuwa tunajiandaa kwenda Uganda kwa Kakande. Tũyũka yu, kenda yu tũke kwona, yu vala yu naokie ũvoya. Na before that, kũvoa yu wĩsĩ kũvoa is a process. Kũvoa nĩ process. Kũvoa is a process. So, mũthenya ũla twonie kanisa yetawa Christ Pinnacle Embassy Ministries, twaĩ, it was on Saturday. Iwe naendie navoyewa, nikapata nafuu ya kutembea. Kanisa ũla ngwĩie wa Prophet David Losojo na Apostle Backson Saningo. Ĩla navoyiwe nakwata nafuu ya kũtembea. Nũndũ kũlwa kana nĩnĩkie ũtembea. Ũkwata nasyokie Kitengela na my husband twai kwa friend ũngĩ, friend wokaa ũtwona we ndukanĩ kwake tũilye vu. Ndisya status. Ũkwĩa nona mũndũ ambĩkĩte status ye nĩũkie. Yes. Na twasomaa nake. I was like, no ta nyie ndesũsoma, nũsĩ, na waitokesa wĩthĩa akili yangu ni kama imechanganyikiwa. Na mwe ũkwĩa no ta nyie ndesũsoma, kanza me we atiata. Ambĩa anga ti we wĩkĩtwo, va? Ketha ũsisye wathi wĩtawa Shujaa wa Msalaba, ve vandũ nĩkĩte ngũa ya yellow na ĩngĩ ya green. Yu vaa ngũa ĩno ya green, nĩkuo screenshot ĩyo wekĩa status. Andĩkĩte, "Wakamba mshamroga huyu amekuwa wazimu." Hai, yani, na saa isu, 1 GB ni sana, mwezi wa Kyeni TV nũnĩosĩte tomorrow Sunday. Ũkwona screenshot ĩna we my husband, ebu kekie ĩsu vandũ nũndũ ĩnasaniwe ketha nĩo vaa nĩũkie. Natũmĩa ka GB namwĩa, Ũkw'a kyu ĩkyo kĩla, ĩkyo kĩendeeye. Ũndũ aya neew'a nĩngwĩw'a naĩ. Na ĩla wambĩkũlya kana nĩngũka show, ambĩa, namwĩa no nũke. So, ĩtheo nake nũkũsaanĩw'a, ũkw'a mũndũ anĩw'e mũvinyĩĩa nũkũũka ĩ. Eũka show atokotwa ũkotũkũnĩa kũu. Kajibi ethĩkĩa vinya asya, "Wacha nimuite nione hiyo wazimu watu wanasema." Ĩla navikie TV, Kajibi twende angũlya ĩ. Ũkw'a na mbona nonie wĩkĩtwe status nĩ ũũkie. Wĩ sawa, namwĩa nye nĩ sawa, namwĩa na ketha wanda nĩ sawa, twĩ vana kwa nawa ĩ. Namwĩa kũkũna ndũmanya kana nĩ sawa na ndi sawa. Na ĩngĩ mũndũ andũka kũmũmikala nake akametwa kũmalĩkya. So after that show, nĩnĩkĩwe nĩ wazimu, nĩnĩũkie. Na in real sense, ndi mũũku. Ĩla twasyokie Kitengela, nikaendelea, ũla ũsyo, wau wasyoka ĩngĩ. Ũkwona? Ĩla wau wasyokie ĩngĩ, ĩtũthiũkĩte kũu mboyanĩ. Ngalĩ twathiũkaa yo yaĩ ya in-law, yaĩ ya yu mũũme wa sister wa Geoffrey. Mamwĩa asya tũthi kũya mũsyĩ. Nĩ kũya Ũkamba, Masakũ. Wĩsĩ twathi ku mamwĩa watu atũyũtyoka. Ĩĩ. Atwĩ na my husband. Twelĩ. Ĩĩ. Wĩ kwa athoni? Ĩĩ. We. Mama nĩwasya, mama nĩwasya mwĩĩtu ũyũ ndekũsyoka ĩngĩ. Ũkw'a nasaanĩw'a ĩ. Mama esilya ata. Alafu wethĩa yu kenda ũke kwa asu, ĩla yu nawaie mũno, my husband akũnĩa mam, mother-in-law kũya mũsyĩ. Amwĩie, "Keka nĩ kwa ngonga kũ, ngamũelesye." Yu ũla yu twalĩte ta tuĩta dad, nũndũ dad witũ ndekw'o. Ĩla waendie amũelesya amwĩie, "Ĩ ameka atũnge kĩveti kyu kwoo kyavo atũkalatya." Ũsu nĩwe waĩlĩte ta yu ta dad wenyu. Awethĩa yu ĩla neewie kĩndũ kyu kya nenu, nĩneewie. Although andũ monaa akili yakwa ta ĩteũthũkũma, lakini akili yangu ilikuwa inafanya kazi. Nĩneewie. Na ĩla tũineena na mamu, ĩla na wangũlilye, "Ũkw'e nĩmũtavisye mama mũkũya mũsyĩ kana nĩmwasĩte yu?" Namwĩa, "Yu mama tũmũtavisye." Na ĩla waendie yu, kyo wĩsĩ no lazima endie ũmũkũlye, nũndũ nĩwe tũkwĩta dad kuya mũsyĩ. Endie ũmũkũlye, "Ũkw'e, mwĩĩtu wenu ũla twanengiwe nĩwawaie, na nĩwawaie mũno, na kũya soko na meka, tu twĩĩka ata?" Namwĩa, "Yu kwanza yu, ũla yu tũkwĩtaa ĩthe witũ. Aisye nĩtũngwe Masakũ navoa, makambĩsĩa." Kaĩ nake nĩwew'a wakwa nĩsĩ. So ĩla twaendie mũsyĩ, yu wĩsĩ, ithyĩ twĩnũka atwĩa tũtwaĩte vandũ tũkavoyewe. Kaĩ nĩ trick. Ĩla yu twathi, asya Nthambi ndekuma vaa. Ekala kũu nginya ĩla ũkavoa. We nũthatie. Nĩwe weka ĩ. Nũthatie nũndũ ĩla statement yumie kũya ũkwona, kũya yu ndwaiwe. Na ũla waumia nde expect kana no waumie. Ona ketha mũkũũ, nde expect kana nenu. Ũkwĩla waisye ndiũsyoka. Mwana asa asye kĩveti kyake na ndeutia so ithyonthe tĩkala. Waya vinya. Yes. Waya vinya. Kwa thoni. Na koni na nguo ĩmwe. Yes. Nũndũ wĩnũkĩte na ũisyoka. Nĩsyokete. Ithe tatiwa vu. Lakini wausuka ngũtavye ndwaĩ mchezo. Nũndũ wavikie vandũ wethĩa, vaĩ kũthi ndaũngama. Ndeũngamie ũu, ndeũngamie. Na ndetembesya. Ethĩa no lĩu no ũmwĩnengie, ndenenge lĩu. Na kangũtavye, andũ ala andũ masya, ũsĩ andũ mavikaa vandũ manoa nũndũ wa andũ. Noonie andũ asu maisi kwĩthĩa, ĩla nalikie process-inĩ yo, ya ũtwana, natwana, yo navutwa wĩa. So, akili yo yasya, kana kaitũ katatũ nĩndĩ kana sawa. Kana kaitũ katatũ nĩndĩ mwĩtu kana sawa. Kaa mũtwai kanavutiwe wĩa, no ndiamatavya kana nĩvutiwe tũtambĩte ũtwana. Ona mesio manya twĩkalie sana. Yavikie vandũ ethĩa, kichwa iko sawa. Nũndũ syĩndũ ila akũnena ti syĩ flow. Na ndekũngama. Na yavika vandũ ethĩa nũkũkwona andũ tũtamene. Na ve syĩndũ kwona tũtosyona. Na ndonena syĩndũ syĩ sawa. Na saa ingĩ akũsya sight. Kwĩthĩa ndakwona. Ĩĩ. Ĩkavika vandũ ũkethĩa nũkwitwa, twene ithyĩ tene nũkwitwa, lakini veo ndĩtĩka. Iyo yavikie vandũ ethĩa yu, twĩmanthana na mboya ala mothi ũtũvoya. Na kwa ngũtavya nĩo nĩtwakoniwe nĩ mapastors amwe. Wewe pastor wamũtavya akakwĩa, "Ĩĩ, ndũmĩei mbesa, nĩngũka ũmũvoya." Makaema ũka. Na nĩtwatũma mbesa, tũkasanga mbesa ta matũmĩa. Yani, ũwau ũsu wavikie wethĩa yu kuma vaa, kuma mũtwe kũtheea. Vena syĩndũ syĩthĩawa makũndũ, pimples, na syĩ na mavia nthĩnĩ. Ii syavika vandũ wethĩa ila sya mbee sya nthĩ syaĩ na kĩw'ũ, syekalanga yu wethĩa yu nĩ mavia syĩ namo. Kuma mpaka maaũ kũu nthĩ vyũ. Na moko. Ngamosa yu avoe ethĩa e sawa. Nũndũ ndakomaa ũtukũ. Akomaa nenete mpaka kwakya. Yu ethĩa nĩmosa maaũ ngamũkwata ũu ngosa kavyũ. Ngakusya ngaumya skin. Ethĩa nakwata kĩndũ vaa, nakusya no ũtilie, inaenda kuenda, kĩthi kũthi kĩu kũtilĩka. Yaani wethĩa mwĩvilye mavia, mavia, mavia. Ai na kilo 60. Aka reduce kabisa. Ethĩa yu ekia ngũa sya sister wake e form 2. Anyiva mũno. Yaani, na nyie ndiĩ wĩanĩ. So wethĩa nĩ challenge. Na mabeshte ala twaĩ namo matonya ũtũtethya, namo maa. Ndwĩ na beshte yu. Na kwĩ lĩu. Na wife nĩ mũwau. Andũ mũtia. Ĩ, na mũsyĩ kũya Kamũwũngũ ve mũsee waisye. Andũ ũtũngwa. Kwitũ, ĩ. Avoaka. Avoa. Na ũsu ũkũneena ũu nĩwe ĩthe wenyu. Na ti ũwau mũnini, ti ũwau mũnini. Ilikanaa my brother ookie nĩ pastor. Ookie oona my wife ũndũ waĩte. Aumalie athi kũĩa na kũnza tĩkamwone. Kwa sababu, yani, ũndũ awaĩte na wona kwakya, sister wa nyie endaa wĩanĩ. So akandia nake. Ũkethĩa ũndũ wilye, ona ngathĩa vunzi ngasyoka ngewa nĩwetwa. Siwezi kataa. Ndũlea. Kwanza sio ala visa sya harusi syaetiwe. Syaetiwe wethĩa ndasyona. Ndene nthĩ namũkwatĩthya namwĩa, "Ĩĩ nĩ visa sya harusi, nĩsyo syaetwe." Ambĩa sawa. Asyosa ũu atasyene aia vandũ. Nũndũ aĩ mũwau pyũ. Na nyie ndyaĩ na option ya kwĩka ũndũ. Na mamu witũ nake nde na mbesa. Mamu, yani mbesa, yani atwaendie Masakũ twekala, that one month nilikaa kwa my in-laws. Mamu nĩwakethete mbemba mbingĩ, karibu ngunia ta 10 na 15, ta 15. Aliuza zote, watu wapate kĩndũ. Twatũmĩa kũmũitĩthya. Ndeũvoa. Yani, o mwaitĩthya, ũwau ũkũthũka vyũ. O ũndũ mũitĩthĩtye, inaendelea kwa, yani, inakuwa worse. Yani, ũkethĩa, vai kĩndũ, vai vandũ yu mũito mavoa, na mwathi sivitalĩ, vai, unajua tulienda Machakos, tukaenda Nakuru, tukaenda, yani, nye mapasta ala ma nene pa Kenya. Ati wa, wĩ mũndũ wa wao kewa mũtwae kwa fulani. Hakuna mahali hatujaenda. Tenda ũkethĩa no mana. Poleni. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studio sitũ twĩna mũndũ kwĩtwa Justina Geoffrey, na mena mũndũ kwĩtwa ũ Geoffrey mwene, na nĩmo maendee no tũnenga story yake. By the way, vano, story mwe very sad, na nĩkwate nĩ story kũsomethya mũndũ ĩsomo ũndũ wa maũndũ maingĩ mesĩlie. So tafadhali mashabiki maitũ, katika comment section nĩngwenda ũmwona vau. Twende na ũneenania. Twende na ũneenania nĩkenda wĩse kwĩthĩa no twanenga mũndũ ũkwĩtwa Justina Geoffrey ũmĩĩsyo, by the way, nũndũ wa maũndũ maingĩ kana maũndũ maito wesĩlie. So tafadhali, mwalike katika YouTube channel yake etawa Justina Geoffrey TV. Tafadhali tũlike vau, twĩthukĩĩsye mbathi sya mũndũ ũkwĩtwa Justina. Tũ comment, tũ share, yani na tũ subscribe, tũ subscribe, yani tũ support mũndũ ũkwĩtwa Justina Geoffrey kabisa, kabisa, na Ngai yetu nĩndalea ũmwathima. Twĩtawa Robert, nĩtawa Robert Mue, in all social media accounts. Tũatĩanĩe vau, by the way, nĩkenda wĩse kwĩthĩa no tũendee na ũneenania nesa. Nĩmwĩyetha ve mũndũ ũkwenda ũtũkũnĩa simũ kana mũndũ ũkwenda ũtũtũmĩa ũtũmani mũkuvĩ, ve namba yitũ vau katika screen ya 0729 521275. Tafadhali tũandĩkĩe ũtũmani nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa kana wĩse kwĩthĩa tũendee nesa. Mbaitũ imwese yani, twĩ vata nenyu mũno. Now, mũndũ ũkwĩtwa Geoffrey. Geoffrey, wĩ mũmĩĩsya, wĩ mũmĩĩsya nũndũ andũ amwe no manoe. Andũ amwe no manoe. Wĩsĩ andũ imanoa? Kabisa. Andũ imanoa nũndũ imauma wedding. Na maũndũ amwe no wambĩĩa ũtavw'a ũkambĩĩa ũrelate. Kwambĩĩa, by the way, story ĩno, story ĩtũ ũtavw'a ita ya ũkweli. Na no ĩvike vandũ wa change mind. Na nũndũ wa change mind, ĩvinda ĩsu, Justina waĩ mũwau. Wĩ mũndũ wa vinya. Mũndũ wa vinya mũno. Ngai akũathime, Ngai akũathime. Mũndũ kwĩtwa nani, Justina? Pole sana. Iwĩsĩwa. Asante. Nĩ andũ ĩ. O maũndũ amwe wĩsĩlaa maũndũ amwe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa Ngai nĩwayonania. Labda mwĩtha vau, mayo challenges nĩ kenda mũthenya ũmwe mwĩse kũka katika studio sya Ekai Tũneene, mũshare story yenyu na mũndũ. Alafu, mũndũ ũsu atetheke. Nĩguo. Tũtavye ũvoo wa ka uniform. Ve uniform, ve uniform, shabiki waitũ vaa nĩnew'ĩa kũlya. Ĩndĩ, Justina ko mũsikalĩ, ko mũsikalĩ. Tũtavye ũvoo wa uniform. Tũtavye ũvoo wa uniform. Tũnamba ũvika kwa uniform. Ĩla twĩkuya Masakũ, ĩla twatwĩkie. Yu ĩla mamwaisye ndiũthi yu. My husband asya, yu ketha nake ndũthi nĩtũ twĩkala kũu ithyonthe. Ti, yu Kĩkamba ndionaa kana mũndũ walĩte ikala kwa athoni. Na ti aĩ nyũmba yĩ nza. Ti aĩ wĩkala nyũmba yĩ nza. Ko kwĩkalĩka. Lakini my mom nyũmba yake ya room itano. So yu nyũmba ĩla yu nakomaa nĩ mwĩtu. Yu twaendie twaseũvĩw'a twĩkalae for one month. Na ndwakũniwa simũ ũkĩawa nũtwaiwe? Nĩkĩovosya simũ na. Oh, wĩkĩovosya simũ. We. So yu, ve mũndũ ũmwe wanguaa kamota, nĩ ushago. Ũndũ kwitũ nowosia kamota kenda umĩle kaanĩ. Na yu mũndũ ũmwe oka atwĩa ĩ, ũkw'a Justina ketha no waie ĩ, nĩngũmwonia ũndũ ũla mũũthi kwa Kakande Uganda. Yu si saa isu tuko hopeless. Twisaanĩwe ni wapi tunaweza pata msaada. Yu kabla yu nũkũovoa. Wese mũndũ ũsu auma vu ĩla wakuiwe kamota yu, ai, atwawa kaanĩ. Mũndũ ũla wamũkuĩte ndesĩ kana nĩ my friend. Aendie amwĩte, Justina nũnalikile Illuminati. Eiwe athembe inya na alea. Nĩkyo kĩtumi ũwaie. Nĩmo mendo yu ũmwosa nũndũ nũleile na inya. They called me Illuminati. Yu nũndũ nĩnĩwaie after harusi. Na the same person nĩwauma vau kwasya, enda ũtũtwaa kwa Kakande. Ũndũ ona kuma ĩvinda ĩla, yu, ĩla mũndũ ũsu akamota, ũndũ amũtwaa kaanĩ asyokie akambĩa, jua wale watu wa karibu na wewe ni kina nani? Wesa kwĩthĩa namũkũlya nĩkĩ, wambĩa nĩkĩ? Ambĩa, nĩwĩsĩ ngania wa ngania, ĩĩ. Ũkw'a ĩla mũkuie nĩmũtwaĩte kaanĩ ambĩie walikile Illuminati. Na wĩtiwe inyaaku na walea. Nĩkyo kĩtumi ũwaie. Ũngĩ eeta inyakwa amũkũlya ĩ, nĩmũkyungisye mũndũ ũtwaĩte Justina ketha no wa maimũ? Ketha no ũkwenda ũthemba Justina kenda athiwe. So I was like, yani, hakuna mtu anatuelewa. Na vai mũndũ ũkwona kana no twĩthĩ tũnekiwe naĩ harusinĩ. So watu walikuwa wanasema mimi ni Illuminati, kana nĩtha ndwĩwe nũ nĩ mũndũ wa maimũ. So inyakwa ĩla wevi ambĩie, ndekwĩthukĩĩsya ngewa sya andũ. Ĩla yu twekalangile mũsyĩ wesa kwĩthĩa yu, ndikũie kana nĩvoiwe namba ũkwata nafuu kana yu tũkothi mũsyĩ. Yu wesa kwĩthĩa yu kanisa ũla ũtavoiwe wa Christ Pinnacle. Mambĩĩa tũkũnĩa simũ, mlienda wapi na hatuwaoni. Nũndũ mayatwĩsĩ we are very new. Matwĩa, rudini Kitengela. Nĩ corona ĩtanamba kũvika Kenya. After yu one month nĩw'o twokie twasyoka Kitengela. Twasyoka Kitengela, ndinamba ũvoa ndũkolwe. Nooka yu nasyoka ũla kanisanĩ nambĩĩa ũvoyewa. Nikaombewa siku ya kwanza, ya pili. Nũndũ ona most of the times naketaa kũa nĩ my husband akangua kandwaa ngalĩnĩ. Nĩwe wanthambasya, nĩwe wavũa ngũa, nĩwe wauaa. Yani alikuwa anafanya kila kitu kwa nyumba. So wesa kwĩthĩa yu nikaanza kuombewa, nikarudi. Kaanza kuombewa. Wesa kwĩthĩa yu, the more naendelea kuombewa, naendelea kusikia nafuu. Navoyewa naendelea kusikia nafuu. Na navoyewa naendelea kusikia change. Nyi navoyiwe within 2 to 3 weeks. Aiwesa kwĩthĩa nĩngwĩyumya nyũmba na ngetwaa kanisanĩ. Wow. Na maaũ. Na naĩ naekie ũthi kabisa. Kwanza ndwaĩ ũthekea vakuvĩ nakwa. Yu wĩtheka, nakwa ũvinya wa ũtheka sina. Nĩsani andũ mathekaa kyaũ. Nona andũ kwakya mamũkĩte maendete wĩanĩ. Ngasa ngakũlya my husband, nĩngwona mũthenya ũmwe nũkĩlĩte. Ngathi wĩanĩ, ona ketha nĩ iũta kyaũ. Ona ketha nĩ ũtembesya watermelon. Yani, juu nilikuwa naona uzima is a miracle. So, ĩla navoyeiwe navoa, nĩnamanya kana kwĩ Ngai wĩ thayũ. Na nasya ketha nĩ Ngai wa mboisi. Nũndũ nĩ mũũne ya my husband. Nyie ndikwenda Ngai ambosye nũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Namwĩa nenda Ngai ambosye. Imagine niimbe tu peke yake. Namwĩa nye nethukĩĩsye ndikwĩw'a kana nĩninie na nĩneania. Sisikii kama nimefanya ile kazi Mungu ameniambia nifanye. Ane, namwĩa, naambia Mungu tu aniponye ili yani nikuwe tu mhuduma. So ila navoie, yani ilikuwa kama agano yangu kwa Mungu ya nitaishi tu kumtumikia. So ila nasisye, unasisye YouTube yakwa noni wathi na release it some months ago wa Bwana tuliza mawimbi. That was a lesson which I learned ila naĩ mũwau. Nũndũ ilikuwa mawimbi na ilikuwa makali, ilikuwa kabisa inanifunika. Nũndũ in that moment nilipoteza marafiki. Ona andũ aingĩ ndĩsĩ kũla maendie. Mpaka church ile tulikuwa tunaenda ya kwanza. Yaani mpaka tukiwapigia simu, Hakuna mtu alikuwa anashika. Okay, andũ aingĩ oyu mangũlasya, "Au Justina, tulisikianga ulihama kanisa." Mi sikuhama kwa kupenda. Ni ile mawimbi ilinifunika, na wale watu walinisaidia kuvuka ile mawimbi, na wale walinitega kwa mawimbi, wale waliniacha kwa mawimbi, ndio ilifanya nijue nitaenda wapi. So, nye ila navoiwe na, navoa kwa Christ Pinnacle Embassy Ministries ya Kitengela ya Prophet Losojo na Apostle Backson Saningo. Nilipona hadi siku ya leo. Wow. Nilipona hadi siku ya leo. Wese, ila tũkũneena vano, kwĩtha ve mũndũ wĩthukĩĩsye ũshuhuda e wheelchair-nĩ. Yeah, true. No kwĩtha ve mũndũ ile vandũ ayasya, saa hii labda mtu anangojea. Wese pe stage mũndũ ũvika ũkethĩa ayasya anangojea kifo. Kama mimi vile nilikuwa nasema. Manake ilikuwa inafika wakati nĩngeea mũũme wakwa, mwa, ndi kĩndũ kĩngĩ neteele. Ũnaisya andũ mekile moka mambona. Andũ maisyoka maĩĩte. Ngũlikana mũthenya ũmwe kwanza, ĩthe akwa aiie twendete mũsyĩ. Nginya namwĩa no mũndũ wa sivitalĩ ngatonya singano ngakĩtokwa. Sijaiona babangu akilia ni hiyo siku. Ĩla twavikiwe andi wakwa wĩtawa inya akase okia mbona. Nakĩtiona okĩle suka ĩla weeyovete we umaalũka. So wesa kwĩthĩa nĩ mwe no wa mwaka kakĩtotonya singano. Nũndũ nĩw'a ĩnoie. Alafu na icio ndũ andũ ngũmanenga thĩna wingĩvĩte. Nona nĩnoie, nona naĩlĩte ũthi. So no kwĩtha oyu tũkũnena no kwĩtha ve mũndũ wĩ vandũ. Anasikia amefika mwisho. There is light at the end of every tunnel. Sure. Na kwĩ ve wĩkwatyo nthĩnĩ wa mũtĩ ũla mũtile. Nyie nĩ Ngai watũmĩie mũndũ andethye. Sio mimi nilijisaidia. Ngai atũmĩie mũthũkũmi wake kenda andethye. Nakwa nathiũkĩte mũno. Nilizunguka sana. Nilizunguka sana. So Ngai atũmĩie Prophet David Lusojo na Apostle Backson Saningo kunisaidia. Ũndũ ndiĩsĩ na mayo Kitengela. Nikizunguka huko kulikuwa nazunguka walikuwa Kitengela. Lakini wakati wa kuwaona huku umefika. So ĩla Ngai waisye it is enough. Ndio nilijua hapo na wakanisaidia. Na ndio maana niko siku ya leo. Mungu alinena kupitia watu. Oh, yes. Ti lazima ũmũnthĩ wetele Ngai aume kuma ĩtunĩ, oko kũkwata maũ. Maũ nĩ kwĩthĩwa wĩ wheelchair nĩ ũtembee. Mungu anatumia mtu mahali. So ketha wĩ vandũ nũkwĩw'a ũkũsũ, labda wĩ mũvinyĩĩke. Labda unaona saa hii ni kifo nangoja. Kuna second chance. Kuna second chance. Kama mimi nilisaidika, ũndũ nyie nambikie mũthya, kethĩa nyie natethekie, hata yeye ananisikiza atasaidika. Amen. Yeah. Amen. Mashabiki maitũ, etha, hey, ũsu nĩ ũtũmani mũseo mũno wa kuma vala ve mũndũ wĩtawa Justina Geoffrey. Na by the way, nĩ mwewa story yake. We! It is tough. It was tough, eh? It was a tough situation. Ai, oyu mwĩ sawa mũno kwanza, oyu. Oyu ti sawa, nĩ tũngĩa Ngai mũvea. Sawa. Kabisa. Anyway. Ethai nakwatie wĩa. Ngai nĩ mũseo. Nĩ na nĩ andũ, oyu twĩ nĩ andũ. Jua wale marafiki unaishi nao. Nũndũ ithyĩ ĩla my wife awaie mũno. Mpaka kanisa ĩla twenda iliacha kuja kwetu. Na wethĩa ona twetie mboya, vai mboya na andũ makũka ũtũvoye. So, ithyĩ Ngai atũtũmĩe andũ. In fact, ona kanisa ĩsu yendio tũvoya tũyamĩsĩ. Wakomanie na madam ũmwe, atwĩa kwĩ nĩ mwone vandũ mũthi. Na nye ndikwenda kũkwĩa mũndũ, ndikwenda kwĩa mũndũ fulani ati, vala nenda ivo ve Ngai. Ngai no akũtũmĩe mũndũ from nowhere. Ithyĩ twatethisw'e nasu, Ngai no atũmĩe no angĩ. Ngai no akaũtũmĩa mũndũ andũ angĩ ma vandũ. Lakini Ngai nĩwĩsĩ, yani Ngai nĩwĩsĩ ũtũmĩa andũ kwa nzĩa yo. Nũndũ ithyĩ, my wife e mũwau, inonie, ve andũ ala mamwona e mũwau makona opportunity ya ũtũkoni. Yeah. Navo ve ala mamwonie e mũwau, mona opportunity ya ũtũtethya. Nũndũ ithyĩ for the last 2 years, tulisimamiwa na hao watu kuishi town. Yeah. Hata after kupona. Wali make sure nyumba yetu imelipwa na tuko na food. Mpaka nikakuja kupata kazi. Usicheze, sio mchezo, uti unakaa town na hauna kazi, na yeye hana kazi, na tuko na mtoto tumepata. Na hatuna kazi. Na tunakula vizuri, tunavalia vizuri, na hatuko kazi sisi wote. Hii Nairobi. Yeah. Na tunakaa kwa one bedroom hiyo time. Wow. Haikuwa rahisi. Yaani Mungu aliwatumia, kusema kweli, Mungu anaweza kutumia mtu. Ũla wĩmbĩthukĩĩsye oyu mũwau, kana ena thĩna wa kũvĩtĩla. Nũvikaa vandũ ũkĩw'a Ngai ta kwĩkalilye kũũ nthĩ mana. Ve mũndũ Ngai ele kũtũmĩa na Ngai akũtũmĩa mũndũ ũsu. Andũ ala makũvũthĩĩisye, Ala maisye wĩ mũũku, ala maisye monaa wĩ fake, makakwona wĩ mũndũ wa maana. Sure. Sure. Oyu twĩ andũ ala matũvũthĩĩsye, ala monie Justina nĩ mũũku, ala monie Justina ti ndai maana atele ũmũtethye ĩngĩ, ala meevithie, ala mambĩtie Illuminati. Ala matwĩtie Illuminati. Na kwĩ andũ angĩ ma mũsyĩ matwendee ũkw'a. Nũndũ yĩla waendie ũvoewa, Mungu anatumia watu, na Mungu akisema siri, kangũtavye kĩndũ kyonthe kĩla kĩkaa kĩvithĩtwe, Ngai nĩwĩsĩ ũkĩvithwa. Sure. Ĩla Justina aendie ũvoewa, ĩla my wife endie kũvoewa, iyo twendie ũmanya nĩ kyaũ kĩthũku. Nũndũ wavoewa, nĩyo maimũ, isu maimũ nĩmanenaa me nthĩnĩ wa mũndũ. Nĩyo manenie nthĩnĩ wa mũndũ. Twatavw'a anthĩa kũneena syĩndũ syeekiwe na syĩndũ ingĩ twasyonie. Vu nĩvo twamanyie ũyũ na ũyũ no nĩwe motwĩko. Na andũ ma mũsyĩ. Na imwamaekeie. Nĩtwamaekeie. Sana. Kabisa, sisi tulisamea kabisa. Wa karibu sana. Ona ũmũnthĩ ngona Jackie nĩmwĩa, "We forgive you." Msamaha ile ingine akaombe kwa Mungu. Ile ya kwitũ twamwekeie. Nĩmwesie. Na mbesa tĩamwĩtĩtekania nasyo. Nĩmwesie ũkomana nake? Tiakomana, ona ti Hatujaipatana. Ũyu nĩ miaka yana? 3 years. 3 years. 3 years. Sasa tuko mwaka ya nne. Mwakomana. This is the fourth year. No communication. No communication. Hatujaipatana, hatujawahi onana. After first year, tasya nĩtwekeie, lakini ĩkĩtha tiekete. Ĩndĩ oyu, ngamwona on stage, nĩ ngamwona nĩ kũmũkethya. Katwambe kuona andũ elĩ vano nĩmakosea. Hivyo Praise nĩ ũnokwasya, lesson learned. Wa ogopa watu wa familia kwanza. Kabisa. Sure. Sure. Wa, painful sana. Hata Job alikuwa, okay. Hata Job alikuwa, so our God is God of another chance. Take heart. May God continue blessing you, Geoffrey. We, Geoffrey, what a story. There is still life after a tree is cut. I will spray it again. God bless you, Justina. God fight for his servants. Geoffrey, barikiwa kwa kusimama na mama. Okay, kwa kusimama na mama kwa huo wakati wa majaribu. Yani, andũ maingĩ. Dennis Okondo nĩona kwasya vano, congratulations. Jess Mwende nĩona kwasya, hiyo story imemfanya nilie. Oh. Imavoie, imavoie. Oh, yu nũkwona ũndũ meania vinya, eh? Mavoie. So, mashabiki maitũ, by the way, nĩniende no mwona piũ katika comment section, yani mwĩ andũ ma kĩtumi piũ. Now, eka mũndũ ũkwĩtwa Justina atũsũngĩe. Tũsũngĩe ũvoo wa uniform. Tũsũngĩe ũvoo wa Eka Geoffrey asũngĩe vo. Ũyũ ũsu ũnakũniwe Geoffrey, eka Geoffrey atũtavye. Geoffrey, tũsũngĩe, tũsũngĩe, tũsũngĩe nũndũ. Ti uniform ya askari. Nũkĩvangĩkia, by the way. Nyinasya. In ministry, ministry si ujinga. Yes. Na kuokofu pia si ujinga. Haimaanishi eti kwa sababu umeokoka ukae ukiwa hivi, ukae vibaya. I like ministry ile inaenda, yani ministry inaheshimika. Yes. Ketha nĩ ministry ĩneo ndaĩa. Yesũ ekie syĩndũ nene mũno kũũ ĩũlũ wa nthĩ. Mpaka andũ masya, atumii nguvu yake, atumii nguvu ya Mungu, atumia nguvu ya Jezebel. Ĩtawa ata? Ninye nĩsĩ. Bezebu. Bezebu. Yesũ umangwa. Yesũ, ĩvinda ya Yesũ kwaĩ V8. Aendaa na mang'oi. Kweli. Na Yesũ avĩtĩla vandũ ivĩtisyo imya itambaa syoo, akinyange. Oyu twĩ mũthũkũmi wa Ngai, eka kĩndũ. Ĩvinda ya Yesũ ekaa kĩndũ, na eka kĩndũ kĩu Biblia yasya nesa, na ũvoo ũsu athi Yelusaleme nthima. Oyu twĩ mũthũkũmi wa Ngai, eka kĩndũ. Alafu aitangaza, aikia YouTube, aikia YouTube. Kwa, kama ni mtumishi wa Mungu, mbona anajitangaza? Yesũ ethi na Peter, aendaa na, ena Yesũ, oyu twĩ andũ mona mũthũkũmi wa Ngai othi na ma security. Masya ethi na ma security make, na Yesũ ndaendaa namo. Yesũ aithie na Peter, na Yesũ aikwatwa Peter umya kavyũ atila mũndũ kũtũ. Eka ata kavyũ? Yaĩ security ya Yesũ. Eka ata na kavyũ, na Yesũ nĩ Ngai. Kũu ye Peter ena Ngai, ana ena kavyũ. True. Nyie nendete syĩndũ nthio, syĩndũ ila syaĩlĩte, isu sya kwa Ngai. Kwanza nyie ndiendaa kwĩw'a mũndũ ũkwasya, "Hiyo kanisa iko na pesa mingi, hiyo pesa ni Illuminati." Kwani pesa mingi ni, mbona Biblia yasya, "Dhahabu na fedha ni mali ya Bwana"? True. Na Biblia ikasyoka ikasya, Yesu akasya, "Dunia yote na nchi na mali yote ijazavyo ni mali yangu." True. Kwoou andũ aingĩ masyokete kwona, wona mũndũ na mbesa mbingĩ, mbesa isu sya Illuminati. Yani Illuminati nĩ glorifyĩtwe mũno. Kwĩ Ngai. Na Ngai ekw'o. Nyie nasya my wife etha ekũna ministry, anafaa kuwa smart. Yes. Aile kwĩtha ile nesa. Aile kwĩtha, aiwezi ũkũna kijeshi, akũne kijeshi. Aiwezi ũkwĩkĩa nguo smart, eke nguo smart. Hata Yesu mwenyewe alisema, Yesu aisye, "Masikini mko nao hapa." Ila tata Judas acomplain, Yesu akopangulwa nĩ malaya na nzii. Aisye, "Hii mafuta ni expensive, inafaa kuuzwa, na hiyo pesa ikapewa maskini." Yesu amea, "Maskini mko nao hapa, lakini mimi, hamuko na mimi hapo." Kwa hivyo Yesu yeye mwenyewe alijitenga na maskini, alisema, "Lakini mimi, nyie, nyunye, mwĩ nakwa va kĩla mũthenya." Na ĩla Yesu akwie, athi avo mũsalabanĩ, Biblia yasya, ngũa yake ĩumwa yakũnĩwa kula. Ĩla ĩngĩ ĩngĩ ndĩakũnĩwa kula. Wona ngũa ĩkũkũnĩwa kula, ĩmaanisya andũ ĩmang'ang'anĩie. Kĩla mũndũ, so ni expensive. Ni designer. Ĩketha nĩ ya ũmũnthĩ, thea ne ta Calvin Klein. Thea ne Turkey. Lakini itwĩ andũ mona ĩkĩte ngũa nzeo makasya, "Hiyo ni kujifanya, hiyo ni show off." Show off wapi? Lazima tupige vitu smart, vitu standard. Ngai enda vitu syĩndũ standard. Nyie kwanza nĩw'aa woo mwingĩ sana. Nona makanisa onthe makĩtwe na makekĩwa ma mavati, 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 mpaka makandĩkwa M-Pesa kũntha. Mavati asu maandĩka mambo maumwe vandũ maetwe kanisanĩ. Yaani kanisa nĩyo yakawa na syĩndũ ila reject. Syĩndũ ila reject nĩsyo syetawa kanisanĩ. Na wathi clubs, ũkethĩa clubs syĩkĩtwe mataa ma decoration. Vai, waona kilabu kĩkĩtwe ivila sya plastic? Kwa nini viti za plastic zinaletwa kanisani? Kwa sababu watu wamekata, yani, hawaamini zile vitu nzuri zinafaa kuwa kanisani. Wona pastor athi na ngalĩ nzeo, ũkew'a hapana. Ndaile kũthi na ngalĩ. Menda, yani mo, ve andũ angĩ me, mpaka kĩndũ kĩu kĩalikie akilinĩ sya mapasta maingĩ mona umaskini ni kama ndiye kuwa na Mungu. Mimi, sisi nimeambia my wife, tukatae hiyo ministry ya umaskini. Umaskini si eti ni qualification ya kwenda mbinguni. Andũ masya ati, "Money is the root cause of all problem." Na Biblia yasya, "Money answers all problem." Naona mũndũ ũngĩ andĩkĩte, "Money stops nonsense." Yes. Nasoma Biblia songe nene aĩtye, mwanaume mmoja alikuwa maskini sana na kukakuwa na shida. Kwethĩa na thĩna tauni fulani. Mũndũũme ũsu e maskini, akaokoa mji mzima kwa ile knowledge alikuwa nayo. Na ukisoma hapo chini, akasema, lakini akasahaulika na kila mtu kwa sababu alikuwa maskini. Umaskini ti mũseo. Umaskini watumisye Lazarus athi kĩthũinĩ kya Avalaamu. Ano nĩwasoewa nũkomandĩwa. Aĩ bado meo, eo kĩthũinĩ kya Avalaamu. Na mũndũ mũthwii ekũendee novya. Na no kũkomanda Lazarus amwĩa, "Ĩkĩa kĩw'ũ wembete va." Wokovu si ujinga. Lazima kama tu, that's why nakwambia napenda Kasolo sana. Anapiga pamba, napenda. Kasolo. Napenda, Mheshimiwa. Napenda Steven Kasolo. Yaani wokovu si ujinga. Kasolo, mimi nakwambia unafanya kazi nzuri, usikubali hiyo ujinga ya kuambiwa eti kama hiyo gari yake ni nzuri, inafaa kuwa kwanza anafaa kuwa anatembea na ingine kali. Kama ni nĩneew'a kwasya ve ĩmwe yũkĩte, ve ĩmwe kũvika port. Imagine. Matukũ matanathi mũno. Ati, sasa, ati yu andũ yu menda mone Kasolo tu aithi na pick up kana itembea mjini. Ai, itavania na ngũa ila syaĩ nthũku. Ila Kasolo aĩ maskini, andũ mayamwona e maskini, mayamũsifu. Oyu twĩ tũmwĩsĩ na ena mbesa. Ĩĩ, ena mbesa, ena mbesa. Ngai, tunaona Mungu ndani yake. Mheshimiwa, inĩsĩ wĩna mbesa. Ndũmĩe o kĩndũ. Mwesh. E crusade kũndũ kwĩtawa Mwingĩ. Mwesh e kwitũ. Mwesh, mwesh Mwingĩ. Mũsyĩ. Mheshimiwa, tũma o kĩndũ, tũma o kĩndũ, keka itũmanya kana nũkũ kĩndũ. So, tũsũngĩe ũvoo wa ngũa ya Justina. Yu ngũa ya Justina namwĩie, piga hii pamba kali. Yes. Nĩ kana andũ makuheshimu. Heshima. Heshima, hiyo heshima inamsongesha karibu na Mungu. Na hiyo usafi, pia, watu wanasema cleanliness is next to godliness. Sure. Mi nĩnenda ile nesa kĩla mũthenya. Ĩ nũndũ pia, twamũsisya vaya katika mitandao nĩtũkwona ngũa syake ni very expensive. Ngũa syaku sya mbesa siana, Justina? Nĩwe wano watwele. Oh, tũtavye, tũtavye. Ngũa ici sya mbesa siana ata? Na ni designer. Ni designer. Yes. Sya mbesa Ti copy pasting. Nĩndiendete ai kwĩkala mũndũ atailye nesa. Wĩsĩ ve mũndũ ũnamũconfuse na Shiro wa GP. Nũndũ ve visa fulani ũnaumie, mpaka andũ mambĩĩe ũmũconfuse. Makũlya, "Ii, kwani ũndũ masyaanĩtw'e na, na Shiro wa na GP?" Shiro wa GP. Kwanza watu wanasema, iko siku alienda crusade Kerugoya. Yeah. Walishinda akisema Shiro amefika. Shiro wa GP amefika hapa. Na sio Shiro wa GP huyu. Nĩngwosa visa, ana maya akoma na vandũ. Ana ndĩsĩ kana Shiro wa GP nũmwĩsĩ. Nũkũmanya ũmũnthĩ, nũkũmanya ũmũnthĩ. Nĩngwosa visa Shiro wa GP. Nĩtũmĩe vau na ndimwĩa, mwa mwĩtu enye ngalĩ. Ngũmanie na sister waku nũndũ ona dress code, height. Yanu. Kabisa. Mwĩathime. Amen. So, apart from Justina, o twende no minũkĩlĩlya nũndũ nĩw'a producer aimbĩa masaa nĩ mathela. Apart from kwina, nĩ kyaũ kĩngĩ wĩkaa? Apart from kwina, nyie nĩtesaa ngũa. Yes. Yes. No tũthoie ngũa isu. Wĩteaa? Ngũa isu nĩteaa Kitengela vandũ vetawa Kya Ng'ombe. Kya Ng'ombe. Justina Geoffrey Boutique. Yes. Yes. So, andũ ala me Kitengela kana twĩsũvika Kitengela, ũkaivu Kya Ng'ombe. Kya Ng'ombe. Ĩĩ. Mashabiki maitũ tũkomanei Kya Ng'ombe, kwa mũndũ ũkwĩtwa Justina. Vena ngũa sya aũme? Syonthe. Syonthe. Nĩthaa na ngũa sya ladies, sya men, na sya syana. Ona iatũ. It depends na we wenda ngũa yĩva. Ve sya Turkey. Yu ta kaa yu kyoukene ne. Ĩĩ, kau nĩ kene. Kwanza nĩ ka mbesa, nĩ ka mbesa. Na nĩtĩkaa delivery countrywide. Yes. Yes, delivery ũtwaĩwa mpaka ĩla ĩtawa doorstep. Yeah. Oh, yes. Yu wenda ta kaa yu, no 4000. Ĩĩ. Only? Only, no 4000. Na kwĩkotea mbesa nyivĩte ũu. Pesa, nĩ kũtengemea mũvuko wa mũndũ. Yu mheshimiwa Kasolo ena yu harusi. Kasolo lumwe oka. Oke, ve pamba ya 12,000 pamba kali. Pamba kali. Yes, ila ũketha na Justina Syokau va, Justina Syokau wĩsĩkĩa ngũa sya 70,000. Justina syake tivo. Mwamwe tũmanthane Justina nĩ na test yake. Oka mwe Justina ũlonge vayo. Yes. Tũmanthane, ĩĩ. Mwe tũmanthane nĩtwĩsene, mwe tũmanthane. Ĩĩ. So, mavika Kitengela, ve namba maybe matonya kwĩtha maikũna ikenda wĩse kwĩthĩa nĩ makwata direction. Namba ti Yesu ngwendo matavĩsya. Matavie. 0716. Yes. 472. 099. Yes. Nĩngũtũngĩlĩĩla ĩngĩ. Masyokelele ĩngĩ. 07 16. Oh, yes. 47 20999. Tyo mwĩw'o ũsu Mũkamba. Nĩngũtũngĩlĩĩla ĩngĩ. Ĩĩ, bwana, ya mwisho. 07 16 47 20999. Nĩngũtũngĩlĩĩla Kĩswaili wote na akwati. Ĩĩ, 0716 472 099. Na ndũkolwe kũsubscribe YouTube channel. Facebook, wasya vaya Justina Geoffrey TV, Facebook. Twĩ vau, makurusedi nĩkwatie wonie tu crusade ila tũkũna. Crusade mingi, yeah. Crusade. Tunaĩ, tuna cross over na Size 8 vaya Kitengela. Conference ĩnaĩ vau na crusade ĩnaĩ nene mũno nĩkwatie nũmyonie. Nĩnamyonie. Twĩ vau Kitengela. Ana kwĩtha wĩ o Kitengela, yeah, na wĩ mweni Kitengela, na ndwĩsĩ wĩthaithĩla va. Nyie nthokasya andũ vala nthaithaa. Mathokye. Nũndũ ĩnonaa Ngai. Ketha wĩ Kitengela no ũmantha kanisa ũla ũkwenda ũkothaitha. Twĩ vaa Balozi Road. Vakuvĩ na Kaburu Flats. Kanisa wĩtawa Christ Pinnacle Embassy Ministries. Yĩ vau. Wĩ vaa Main Road. Wĩ ve vaa Nairobi Women. Wĩthelela nzĩa ĩsu kĩla vaa Club 411. Wĩthelela vu. Nũkũka vuvu vau Kaburu Flats. Ĩvu kanisa ĩvu ĩtawa Christ Pinnacle Embassy Ministries. Na wona tokwa, kũlya kanisa ĩla ya Masai. Twĩ vau. Nũndũ spiritual father witũ nĩ Masai. And we are proud of that. In fact, ngwenda ũmũmanzĩa mũshirika. Yes. Ngwenda mũshirika. Twongele mũshirika. Nairobi wĩthĩa vaya Kenyatta National Hospital ũthee na lelũ wa Geomaps. Yes. Wosele kona vu ũthi nĩ opposite hotel, restaurant ĩtawa TD's Hotel. Tuko hapo. Yes. Ingwenda mũnenga mũshirika ũmwe wa vandũ vetawa Kitengela, etawa Alphonse Kioko, wamwenda no mwĩte Maima. Maima, mwe karibu sana. Maima, tafadhali. Mwe karibu sana. Ingũmwete. Nimemwona mara mbili. Umemwona? Ndio ĩtũkũka kanisani nake. Nambie mwako, mwaka ũyũ mwaka mũseo. Yo, nĩena ngaje ibia. Ti mwathime, nĩ mwathime, nĩ mwathime, etha boss yakwa. Na boss yakwa no ũtũmaa kĩndũ saa ingĩ, lakini mwaka ũnda natũma, anyway. Lakini tũmwete kanisani kenda tũmwĩthĩa. Wĩsĩ ũseo wa mũndũ ta Mashimo, nĩ mwĩtaa Mashimo. Mashimo, despite kwĩtha e mwini wa mbathi sya secular kana benga, nũsupportia talent. Kabisa. Mũndũ ũla wakomana na Maima, nĩwĩsĩ nũsupportia talent. So, na mwesa kwĩtha na ka event, aile kũka represent nesa mũno. Kabisa. Nũkethĩa maũndũ me sawa. So, twende no minũkĩlĩlya mũndũ kwĩtwa, katwamba minũkĩlĩlya na Justina, alafu tũke we ũkũne plaster, no ivinga mwango, no itũvoya, tũmine show. So, Justina, ve mũndũ ũtonya kwĩtha ne upcoming artist. No kwĩsa kwĩthĩa ena challenges mbingĩ mũno sya eambĩĩa vaa, eikata, eikata. Ũtonya mũtavya ata? Mũndũ ũla ũkwambĩĩa kwina, for number one, ndakambĩĩsye wathi ta wĩa. Ukianza hii uimbaji kama unatafuta pesa, you will go nowhere. Nũndũ wini ndwina ũmũnthĩ nũkwate million. Wathi ndwina ũmũnthĩ ka hit. Unaendanga na season ya Mungu. Sure. Manake uimbaji ni huduma. Kila wĩvaya nũkwenda kwambĩĩsya kwina, kitu ya kwanza, ita Mungu kwanza, akuonyeshe direction. Kitu ya pili, neena na ĩtu ĩkũnenge kĩla ũkwina. Ndũkaine kĩla wokwenda. Ina kĩla ĩtu ĩkwenda. Waina kĩla ũkwenda, nenge twĩw'a manyana nĩwinie. Kwa twĩmanyĩthye tĩkũkana nĩwinie. Namba kũkũlya vanini. Ngũlya. Kũlya. Ve aini me gospel, kwĩthĩa mwini ũno tũmwĩsĩ nĩ mwini wa gospel. Lakini kidogo kidogo tũkwĩw'a umya love song ĩmwe. Aisambalika. Yu vaya. Ai. O tũ confuse ithuĩ ta mashabiki, ithuĩ ta mafans. We, no wine love song? Nĩndiambaa mĩambĩle ĩsu. Nũndũ nĩtĩtwe nĩ Ngai kũ spread gospel. Yu ĩla ngwambĩĩa asya va, ngwambĩĩa ina va ndiasya nendete andũ na, ũkw'a nĩ mũtwae. Nĩnendanie, na naenda Ngai. So ĩla ngwambĩĩa andũ vava mapenzi na kupenda, yu nĩamba ata? Nĩambĩa andũ ata? Lakini tio wine Geoffrey Kamwe. Namwine ya harusinĩ. Oh, harusi nĩ wamwine. Nĩnamwine. Nĩngwĩsa ku upload harusi yakwa vau YouTube. Kenda wone, nĩnamwine kala kake. Kaikatangie namwine vu. Namwine ũvoo wa mapenzi vu. Story ya thele. So, ĩla tũkũka vava hudumanĩ. Ũkũva we are winning souls. Sure. Yeah. So, walĩte kwina kĩndũ mũndũ wĩ vaya, we mũtũlĩku ngoo. Ũkwĩw'a athuthĩka. Ve mũndũ wĩ vaya nza ũkwĩthukĩĩsya wathi ũyũ, ũkũnyw'a vangi. Na ndavya ĩla ngũmwinĩĩa wathi wa mapenzi e vaya ĩ. Nũkwĩsa kwĩw'a kĩndũ walĩte kũka athenge va kanisanĩ ethukĩĩsye. Atasikia. Lakini ĩla ũkwĩw'a namũthuthya na maandĩko, ũla ũkwĩw'a namwinĩa kĩndũ kĩtonya ũmumye vaya kĩmwete kanisanĩ, huyo mtu ataokoka. So, ithyĩ aini twĩtĩtwe kũ win souls. Ti kũ win mapenzi. Tũmĩtwa kũ win souls. Nĩwangwatya? Nakwatya. So, ketha wĩ vaya nũkwenda kwambĩa, neena netu. Ĩta Ngai. Ĩtha wĩ mũvoyi. Kuwa una fast. Unaita Mungu at least anakuonyesha unafaa kuanza wapi. Na uanzishe hii huduma kama huduma. Usianzishe kama biashara. Ndio usikuje kuvunjika moyo. Kweli. Yeah. True. Wow, wow. Yeah. Ũsu nĩ ũtũmani mũseo wa kuma vala ve mũndũ wĩtawa Justina Geoffrey. Na Justina Geoffrey nĩwe wĩ mwene waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. By the way, mena mũndũ kwĩtwa Geoffrey mwenyewe. Na no mwĩwe story yao, yani story yao nĩ story yangita, yangita vandũ. No. Twenda ũminũkĩlĩlya naku. Ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa vaya me new in marriage. Na kwĩthĩa nĩmeũkomana na challenges ta isu wakomanie nasyo. Andũ asu ũtonya matavya ata? Nĩndomea, marriage is a God's institution. Kethĩa mũndũ ũkwona ta ũkũfail, basi haikuwa na Mungu. Kwa sababu kitu ya Mungu haianguki. Kweli? Kĩla kĩna Ngai. Biblia nasoma vandũ etia. Ĩthukĩĩsye. Nĩ Paulo ya andũ. Ve andũ angĩ mokie vaa makwenda kũkũna athũkũmi ma Ngai. Na atila kĩkundi kya andũ mbee wa 800. Na onthe makw'a. Na voka angĩ, aĩ na ũneeni mwingĩ mũno. Na atila kĩkundi kyake na bado akw'a. So, ethĩa kĩndũ kĩna Ngai kĩĩ survive. Ethĩa kĩndũ kĩna Ngai kĩĩsa survive. Anthĩsya mũtwaano waku wĩna Ngai nthĩnĩ. Yeah. No survive. Kwa andũ ala makwina, no nĩmatavye o kĩndũ, nenda ndinanyi. Gospel. Wale wameingia kwa gospel. Unajua hapa kuna vitu mbili na ziko very clear. Kuna gospel industry na kuna gospel ministry. Ethĩa walika gospel industry, thi ũmanthe mbesa. Ti kũkũlya, twĩsa kũkũhukumu. Nũndũ Biblia nĩtũnengete mwanya wa kũkondema, lakini twĩkeke ata? Yeah. Twĩka kũkondema, lakini tusijudge. Sisi hatutakujaji, lakini tutakondem sin. Ve kĩvathũkany'o kya gospel ministry na gospel industry. Gospel industry is winning souls to Christ. Haufanyi gospel ministry kama unataka kulipwa pesa. Gospel industry utafanya ulipwe. Gospel industry uko na manager. Wala atakwambia tutafanya hivi tupate pesa. Gospel industry ndio iko na managers. Gospel industry, gospel ministry iko na mentor. Mtu anakumentor, na mentor ni mtu anaweza kukukemea hata kama ministry ni yako. Kama yeye ako na mentors. Wenye wanamwambia leo. Na that's when nilikuwa, ile time nilikuwa tunaongea je, nikamwambia wacha kidogo. Ilibidi kwanza tu consult kwa mentor, tutaenda ama tuendi. Si unaamuka unaambiwa kuna crusade iko Kasarani na umeinvitiwa. If wewe ni gospel, uko kwa gospel industry, utaenda. Lakini kama uko kwa gospel ministry, utaconsult mentor wako. True. Akwambie utaenda ama utaenda. Na gospel, ukiwa kwa gospel ministry, unaweza enda mahali ukialikwa uende ukiimba, unaambiwa, "Hapana, usiimbe, kaa chini." Kumentiwa si rahisi, but kuna matunda. So, ketha wĩ vu wenda kwina, ĩthĩa na mũndũ ũtonya kũmenta, akakumasya makosa. Ethĩa ndwĩ na mũndũ ũtonya kũkemea, akakwĩa, "Hiyo kitu ulifanya mbele ya public ni ujinga na usiifanye hivyo tena." Ketha ndwĩ na mũndũ ũtonya kũkwĩa ũu, na ũkethukĩĩsya, basi utakuwa umepotea. Na unaweza kuwa uko kwa gospel industry na umesprout uko sawa. Haimaanishi kuwa sawa, okay, kuna vitu utalack baadaye. Kwa sababu huna guidance. Yeah. Yes. Hicho ndo nyota biando. Wow. Wow. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studio sitũ twĩ na mũndũ kwĩtwa Justina Geoffrey, mena ũ Geoffrey mwene na we imatwambĩĩsya mwaka, na imatwambĩĩsya mwaka nesa. Yani nĩ athime, mwĩ athime. Amen. Na Ngai nũkũmwathima piũ. Amen. Yani mwĩsĩ ushuhuda ũsu mwaumya kana story ĩsu yenyu mwashare, I am very sure andũ aingĩ nĩmeũkũna simũ. Nĩmeũmũkũnĩa simũ, makwenda maybe mũmatavye ũndũ. Nĩnĩsĩ channel yenyu nĩ kũ grow. Yes. Through o story ĩsu, I am very sure your channel will grow. Amen. Na imũkwata more blessings. Amen. More, more blessings. So, mashabiki maitũ, nũndũ nĩw'a producer wakwa imbĩa nume mĩtambonĩ nũndũ vena show ĩngĩ kwenda ũlika. Twenda ũmũtiĩla vau na tũimwĩa, ũnĩ tũkomane vano, ũnĩ tũketha na Senior. Ũnĩ tũketha na madam ũngĩ fulani, madam very controversial, lakini nĩnĩmwendete. Nũketha isũngĩa mũkũlyo ũnĩ. First lady. Nũketha isũngĩa mũkũlyo ũnĩ. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa no atũtavya mwako atũvangĩte ata. So, kamwisho, kamwisho kabisa, kamwisho. Alafu yu ũhaga ma fans maku. Ve kĩndũ tũkũ expect? Yes. Lini? Ve kĩndũ kĩiko. Kyũkĩte? Oh, yes. No maguze vanini. Ndiye ndo manenga leakage. Ndũkamanenge leakage. Hapana. Ndikwenda kwĩw'a kayinĩlwa kũya mũthurwa. Kama iketele mokone. Lakini mekale ma subscribe ite vau nĩ mekale ma subscribe ite. Yes. Na mekale vau YouTube. Na ndũka subscribe ũmũnthĩ no yani subscribe ũnĩ. Kaa hapo hata Facebook. Usitoke. Nũndũ nĩthani active mũno Facebook, YouTube. Nũndũ, oh, very soon. Eka ndikamatavye nĩ mũthenya wĩva. Very soon. Lakini nĩmekuona YouTube ya Mea just na released something. Yeah. So mekale me subscribe. Mekale me subscribe. Tafadhali mashabiki maitũ tu subscribe account ya mũndũ kwĩtwa Justina Geoffrey TV. Nĩkana wĩse kwĩthĩa anytime wĩna new project, mashabiki maitũ mũkethaa andũ mambe kũkwata notification. Yani nĩtũmwendete piũ, tũmwendete, tũmwendete piũ, piũ, piũ. Mashabiki maitũ, kwa ũmũnthĩ, ũmũnthĩ tweke, ekai tũtilĩle kĩlungu vau na tũimwĩa nĩtũmwendete piũ. Oh, yes. From the Ekai Tũneene Studios, twenda ũmwĩa Ngai amwathime. May God fulfill all the desires of your heart. Amen. Amen. Bye. Bye.